Good morning, distinguished guests, ladies and gentlemen. In the few minutes, we're gonna start our opening ceremony. Could you please be seated inside the room? Thank you for your kind cooperation. Distinguished guests, ladies and gentlemen, in the few minutes, we're gonna start our opening ceremony. Could you please be seated in front of the stage? Thank you for your kind cooperation.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, may I respectfully invite everyone to please rise and join us in observing a moment of silence to pay our highest tribute and express our deepest condolences on the passing of Her Majesty Queen Siligit, the Queen Mothers. Let us humbly recall with deepest relevance Her Majesty's boundless grace, wisdom, and benevolence, as well as her lifelong devotions to the happiness, prosperities, and well-being of Thai people. Please observe 1 minute of silence in remembrance of Her Majesty, the Queen Mothers. ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะกรุณายืนสงบนิ่งเพื่อร่วมกันถวายอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขอเชิญทุกท่านน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและพระราชจริยวัตรอันงดงามที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยตลอดพระชนชีพขอเชิญร่วมยืนสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาทีเพื่อถวายความอาลัยแด่พระองค์ท่านค่ะด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารบุคลากรผู้จัดงานและผู้ร่วมงาน Nano Thailand 2025 ค่ะThank you for your kind cooperation and your respectfully ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะเรียนเชิญทุกท่านนั่งประจำที่ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning, distinguished guests, ladies and gentlemen. Welcome everyone for the first and the third days of Nano Thailand 2025. And so we're gonna go to the first section of today with the first plenary talk with the topic of new capability for improved health through nanochemistry. And we are to have Professor Duncan Graham, University of Strathclyde, United Kingdom, to be our first speaker of these sections, and we would like to introduce our chairpersons to brief introductions of our speaker, Professor Dr. Thararat Tharakul, Faculty of Medicine, Siladip Hospital, Mahidol University. If we're ready, we'd like to welcome our chairperson, please. Good morning, ladies and gentlemen. This morning, it's my pleasure to introduce Professor Duncan Graham for our plenary speech this morning. Okay. Professor Duncan Graham is a distinguished professor, associate principal, and executive dean of the Faculty of Science at the University of Strathclyde in Glasgow, United Kingdom. He was appointed professorship since 2004 at the University of Strathclyde. His scientific interests are in the development of new diagnostic assays based on nanoparticles and spectroscopy with target molecules including DNA, RNA, proteins, and small molecules biomarkers. He has published over 300 papers with 17 patents and supervised over 70 PhD students and
more than 40 postdoctoral researchers. Professor Graham has continuously received many awards from the Royal Society of Chemistry over the years. He received the latest one. He received distinguished interdisciplinary prize in the 2025, awarded by the RSC for the interdisciplinary collaborations that demonstrate the power of Raman spectroscopy as an enabling capability in life science. Professor Graham has served as the president of the analytical division of the Royal Society of Chemistry until 2020, and then he became the chair of the publishing board of the RSC until 2024. He has served as the editor-in-chief of the two prestigious RSC journals, including Analyst for several years, and he is currently the editor-in-chief of the Chemical Society Reviews journal. Today, Professor Graham will share his insights on the new capability for improved health through nanochemistry. I'll keep it short, as promised. Okay, so the floor is yours. Thank you. Well, good morning and welcome to this talk about new capabilities for improved health through nanochemistry. It's my great pleasure to be here back in Thailand, a guest of NanoThailand. It's a great honor to stand here in front of you and hopefully persuade you that chemistry has a role to play in improving health through two different stories. And I made a decision about 5 or 6 years ago that we were going to change the emphasis of the research group's work. So we've always had a big research group working in this area. We've always published a lot of papers, but we took a decision that we were going to focus very much on the impact generation from our science. We wanted to make sure that we could translate our science into benefit, whether it's going to be economic or societal. So what I'm going to do today is to tell you two stories which are based on two papers about new methods of measurement for healthcare ending up in a clinical trial. And the second one is about a technology that we're now commercializing to improve the quality and the safety of food production. So those are the two simple stories I'm going to try and tell you today. To begin with, I should probably set the scene and say where we are. We're based up in, oh, I've lost my pointer, there we go. We're based here in the UK, in Glasgow, in Scotland, in the United Kingdom, a bit further north than many places. The weather is rainy, but it's not warm. So it's a joy to be here back in Thailand. There are a number of different areas that we work in, and I do everything in collaboration with my colleague, Professor Karen Faulds. So these are the different areas that we work in. I'm not going to talk about very much other than this small segment here. So this is the only area I'm going to talk about today, which are sandwich assays using nanoparticles and surface-enhanced Raman scattering. So there are many other areas that we work in, including imaging, using stimulated Raman scattering, SERS, also depth measurements using spatially offset Raman, but we can talk about them outside the talk if anybody's interested. Instead, I want to get on to, I managed to break this, get on to some of the scene setting here. So we're interested in making measurements, and we're making measurements which are going to be related to health. So there's a definition of assured criteria, which I'm sure many of us in this room have come across before, which sets out the parameters that you want to try and achieve if you're going to have a rapid diagnostic for disease at the point of care.
So can we speed up that whole measurement process of getting an answer back, which allows decisions to be made about the healthcare for the individual patient? So the assured quality is quite, I guess clear is the right word to use. The only bit I struggle with, because of the science I do, is the equipment-free bit. So I'll talk about the equipment-free bit as we go through this talk, because it's not a limiter. These are some criteria that have been proposed, and I still think there's a place for instrumentation where appropriate, but still fits into the low-cost portable side of things. And then we have a refined version of this, which is reassured criteria, where we want real-time connectivity, which you can do now through the cloud, and ease of specimen collection. So we want to make this as easy as possible to get the sample from the patient and get a result that makes sense. So it's not necessarily always the sample from the patient, but also from the sample of the area that you might be wanting to test. So point of care testing, there's a workflow in hospitals, and this is based very much on the Western medicine which we are engaging with in Scotland. So very often if someone is taken into hospital, they'll end up being triaged, sample taken, samples processed. It goes to a central laboratory. It waits until there's enough samples to be run, so it's a high throughput mechanism. They get the results back, they get the analysis, and then they pass that information back to the clinician who makes the decision on the treatment. The clinician's decision is final, no matter what that data is telling. So it takes time. Sometimes it can take 24 hours, it can take longer to get an answer back. What we're doing here is working with clinicians to take a sample, get the analysis, as that person is going through the process of being triaged, so we can get the answer back in 15 to 20 minutes at that point of care. That's the ambition that we're trying to get to. Now coming back to the chemistry side of things, so I'm a professor of chemistry, so of course I'm always going to say chemistry is great, it's at the heart of everything, and without chemistry we're not able to do anything. So I'm going to keep pushing that message very strongly. But the other thing about chemistry, as you'll see, is that we're very good at collaborating with people, because we also realise we cannot do everything ourselves. And the greatest strides that we can make in pushing forward science is when we work collaboratively and we work together and we bring together different disciplines with different mindsets and we challenge each other, and that's where I find we get the greatest stimulation in developing new innovative science. So chemistry and healthcare applications, we can make lots of analytical measurements, and there's a Renishaw system sitting over there, as you may see. So measurements can be made with big instruments, high throughput systems. We can also have chemistry where we understand more about molecular interactions. So if we're going to try and detect a biomarker, which is indicative disease, you need to understand about the molecular interactions. What's the bonding that's taking place? How specific is it? What's the KD? You need to understand all of these things, isoelectric points, pKa's. Chemistry is involved in all of those fundamental interactions that we need to understand to harness the power that can go on. Now I've started to draw three-dimensional shapes here because we're going to use nanoparticles for a lot of this chemistry that we're looking at. So if we're going to use a solid nanoparticle, we need to understand that surface chemistry, because that dictates everything. And when you put a molecule on a surface, at the interface between the solid and the liquid, it changes properties. You get packing effects. You change the pKa of a molecule when you put it in a packed monolayer. So you need to understand all of these surface chemistry effects. We can make new materials, and I've been speaking to some of the high school students' posters where they have new materials they've been making at school with university support, which is fantastic. So new materials which have got unique properties, but then to come back to the point about collaboration. Collaboration steers the translation. So one thing I learned very, very early on in my career was making measurements is great, but making measurements without a steer or a purpose is not great. So I was very proud that in my early stage I was able to come up with a PSA assay using Raman spectroscopy that was very sensitive. And I spoke to a clinician who's an expert in prostate cancer, and he said, that's wonderful, but it changes absolutely nothing. And I was very deflated because I was a young man trying to start out in chemistry, and I thought this was my big break. And he said, now, let's have a conversation about what will make a difference.
So after that very, very sharp learning experience, I make sure that I speak to clinicians, speak to the market, speak to the end users, and now we look at a market definition of a problem that's going to be a challenge for us to solve, and we try and do that collaboratively with the end users involved from the start. The end user may be a clinician, it may be a supermarket producing food that they want to make sure is safe. So we make sure we work very, very closely with the end users to define the problem very accurately, and then we go about solving it collectively and collaboratively using the different skill sets. So that's the preamble. I've, of course, loaded the story to say that chemistry is like the shining knight on a white horse riding through the scientific clinical landscape to say that chemistry is going to cure all. Well, I'm going to, of course, pick one success story where I can show that chemistry does help cure, or not cure, but certainly helps address a significant problem. And this is a significant problem for us in the UK, and that's drug-induced liver injury. And I'm not talking about drugs of abuse, I'm talking about over-the-counter medication, in particular paracetamol. So we have a real problem in the UK with paracetamol overdosing. In the UK, someone presents to hospital following a paracetamol overdose every 5 minutes, which is the same as myocardial infarction. And we know how much attention myocardial infarction gets in our healthcare system, but this is putting a huge drain on resources. It's also very bad for the population's public health, because unfortunately, when it says every 5 minutes, there's 100,000 patients present each year in the UK. It's not 100,000 people. It's way less than that. It's repeat people coming back. So there are mental health issues going on here. There's challenges in society which we can't address through the simple measurements, but it's something that highlights that we have a bigger problem in our healthcare system than just making measurements and diagnosing someone with liver injury. So this is just showing you the percentage of patients that come in with paracetamol in the red and with non-paracetamol liver injury in the blue. So it's really stark, and compare that to the United States, which has about, I can't read that, 65,000 cases. They've got a population of 350 million. We have 105,000 cases with a population of 65 million. So per head, it's a real problem in the UK. And what happened was we were speaking with clinicians at the University of Edinburgh, just doing speed dating, saying, what are you working on? What problems do you have in the clinic that is going to be something we can address collaboratively with chemistry, with measurements? And this arose, that they need to diagnose liver injury from paracetamol overdose very quickly. So at the moment, what happens if someone reports with a paracetamol overdose, and paracetamol is a very dangerous drug if you take too much of it, then the patient is taken to hospital, they get triaged, the blood is collected, they do lab analysis, there's an ELISA test based on alanine transaminase, or ALT, which is the gold standard measurement. And that's what they're looking for in terms of liver injury. It takes up to 24 hours to get the result back. But the problem is, if someone has taken a paracetamol overdose, then you can treat them as long as you know within 8 hours of ingestion of the paracetamol. Once you go beyond 8 hours, the treatment efficacy really drops off, and then it becomes irreversible damage to your liver. So you really need to diagnose these people within 8 hours of them being ingesting that paracetamol. Now, ALT, the gold standard, takes a long time to change in its levels. So the upper limit of normal for liver is 34 units for ALT. After 4.5 hours, it's still below that upper limit of normal. So ALT is not changing. After 43 hours, it has gone sky high, but that's too late. So instead, what we are doing is now working with James Deere, who's the clinical toxicologist at the University of Edinburgh, with a new biomarker, which is a single protein, which is shown to change levels very, very quickly in response to drug injury in the liver, and it can be 8 times the upper limit of normal after 4 hours.
So now you've got a very good single biomarker for liver injury, and it's pretty unique to the liver, whereas ALT will change levels depending on other circumstances going on with your body. So keratin 18 or K18 is the biomarker we're looking for. It is close to being FDA approved. There are many groups working across the globe to get this now approved as a gold standard for liver injury. And then if it is diagnosed, you can treat it with N-acetylcysteine, which is a very toxic drug, and you don't want to administer that to a patient, but they will only do this if there's genuine liver injury. So keratin 18, we want to try and detect that fast and sensitively. So this is the challenge that we've got. This is the team that we've assembled. There's a group at the University of Strathclyde who are working on this from a science chemistry perspective. And then we have the clinical team at the University of Edinburgh. So James is a clinician who treats patients. He can see up to 20 patients a day for paracetamol overdoses, which is really heartbreaking. And then he has his clinical trials unit that work with him. And what we're going to do is come up with a methodology which we can obviously use light with and Raman scattering to detect this liver injury much more rapidly. And we do this in collaboration with the instrumentation company Wasatch Photonics, who've been fantastic to work with. And that's where I'll come back and talk about instrumentation as well. Right, a little bit of science now, because I haven't given you any science yet. The technique we're going to use is surface-enhanced Raman scattering. So Raman scattering is an inelastic process where we shine monochromatic light at a material. We look at the scattered light that comes back. The majority of it has the same wavelength. A very small proportion, 1 in 10 to the 6 photons, are inelastically scattered, which means they change energy. And if they change energy, it means there's something happening to the molecule that's scattering that light. By measuring that change in energy, we can produce a vibrational spectrum. And a vibrational spectrum gives us a fingerprint of a molecule which we can then use for identification. Now the problem with Raman scattering is it's very weak. So if I was to try and do Raman scattering on a solution, I'd have to be at high millimolar concentrations at the very best. Now we're trying to get down to nanograms to picograms per milliliter. So we need to change the technique. And the technique we use is surface-enhanced Raman scattering. Surface-enhanced Raman scattering uses metal nanoparticles, plasmonic particles, gold or silver. We're going to use gold particles. They're easy to make. We can make 25 litres at a time, which is enough to do about 200,000 lateral flow tests if you want to translate it into that language. The gold nanoparticles amplify the Raman scattering enormously. So you have a really, really huge boost in the signal from the gold nanoparticles. We can get single molecule detection using this approach. That we don't need to do single molecule detection here. What we need to do here is to be very, very sensitive. And the Raman spectrum that you can see on the top right there in the red is just 4-nitrophenol Raman spectrum in red, and then the SER spectrum in yellow. And you can see the boost in the signal intensity. So what we're going to do is we're going to take gold nanoparticles, which you conventionally use in lateral flow assays, and I'll talk about lateral flow assays next, and convert a lateral flow assay into a SERS quantitative assay. And I'll explain why that is important. So this is your typical lateral flow assay, and we're all familiar with these after the COVID years where we were doing lots of testing on lateral flow assays. We can introduce our sample. When it was COVID, we were taking a nasal swab or a throat swab, dissolving in buffer. The buffers are really, really important. And then applying it on the lateral flow. And as the lateral flow suggests, we get a flow of the liquid. We have a conjugate pad where nanoparticles with recognition molecules known as antibodies were attached to the surface. These antibodies were specific to the nucleocapsid protein on the COVID viral particle, so they could bind to that viral particle. There was a test line which had another antibody on it which would allow it to capture, and a control line. So in the end, you get these lateral flow assay readouts where we get the color coming from the gold nanoparticles. The gold nanoparticles are incredibly bright. They're about 1,000 to 10,000 times brighter than the brightest dye that you can think about for food or for clothing or anything like that. These particles are amazingly bright, which is why we can see them by the naked eye. So we get a control line which is consistent color, and then we get a degree of
colour coming back from the test line. So the thing about a virus is it's either there or it's not there. So even if you see a faint colour, a weak positive, it's still a positive because it's not meant to be there. However, what about keratin 18? Keratin 18 is in your body the whole time. So how do you know you've reached a threshold colorimetrically? Because everyone sees colour differently. So we do have to put some quantitation into a lateral flow assay if we want to make it work for a biomarker which is there all the time and is just changing in level, and we're going to threshold it to get a measurement. It's not a yes, no. It's back to first year analytical chemistry. It's not qualitative, it's quantitative analysis that we need. So what we're going to do is combine lateral flow in all its qualities with SERS. So SERS is very sensitive, it's quantitative, it allows you to look at multiple analytes at the same time, and then very importantly, we can use handheld portable instrumentation, which is very rapid and cheap to use. So in the sweet spot between lateral flow assays, which you can see for either pregnancy or for COVID disease testing, we're going to get the quick, sensitive, quantitative detection of multiple analytes. So now we come back to our lateral flow slide and we make some important chemical changes. And this is where the chemistry comes in. So these are the materials which we use typically in a lateral flow. A gold nanoparticle with an antibody, and that's it. To convert it into being a SERS active nanoparticle, we modify the gold nanoparticle and we add in these Raman reporters. So now we covalently bond a molecule to the surface of the nanoparticle, which gives a permanent Raman signal, so it's like a label. We then shell it in silica to make it a very nice stable particle, and it behaves very, very uniformly, and then we functionalize it with antibodies. So we've done a lot of chemistry in terms of scaling this up, making it stable, making it run correctly on the lateral flow assays, but also having a very strong, unique and stable SERS signal. So now we can take our sample, and you'll see it's changed from being a buffer to being a drop of blood. So sampling is really important. We want to make this quick and easy. Because we're not looking at colour, red blood cells don't matter. We're looking at inelastic scattering from the gold nanoparticle. So blood is no longer an interferent, which it would be if you're doing this colorimetrically. So we've reduced the complexity of the sampling. We've introduced a more sensitive technique than your eye as a spectrometer, and we've now made it a quantitative technique. So that's by changing the chemistry. So this is what it looks like in reality. We also should say that this is the device which Wasatch Photonics have now built us, which is now clinically approved. It allows the lateral flow cartridge to be inserted into the device. I couldn't bring one with me. It's about this size. So it really is genuinely handheld, battery operated and Bluetoothed into a computer for data download. They've made the line focus now instead of a point focus. So it illuminates the whole of the line of the lateral flow to give better reproducibility and sensitivity. And we can do this with whole blood. And all this is showing you on the right-hand side is the reproducibility of different concentrations of keratin 18 on our lateral flow strips. And we use black plastic because we don't want to have scattering of light, stray light with white plastic, and black scattering absorbs any stray light, which gives us better signal-to-noise ratios. So just looking at this in a bit more detail, the way that we analyze this is we actually take a ratio between the control line and the test line. That allows us to get a very good calibration curve when we look at the SERS ratio, and allows us to look at the concentration of keratin 18, and we can compare that to the ELISA assay. Now, an ELISA is a different assay format because you're using enzyme amplification, whereas we're looking at a sandwich assay. So to compare an ELISA with a direct sandwich assay is also challenging, but it can be done. So this shows that there is a concentration dependence. This is healthy on the left-hand side, and this is keratin 18, which is now going to be drug-induced liver injury indicating. We did a very large clinical study, which we've just published in Nature Communications, if you want to get the full details on this. We set different thresholds because, as I say, it's different to ELISA, so we had to do a lot of work on the thresholding. The area under the curve is 0.97, which is excellent. We did this with over 300
samples, blind testing. Ben, our PhD student, made all of these lateral flow strips using 3D printing and outsourcing them. And when he put them end to end, he found that he was not quite as tall as 100 lateral flow strips, and that was them done in triplicate to make sure we could do this blind testing with 3 different operators. And then when we put this into the medical statisticians who look at all of this without our knowledge, we don't have any influence on this whatsoever, this is done blindly, we could get back a sensitivity of 94% and a specificity of 90% with an accuracy of 92%, which is really good. That's as good as we need to go from a clinical device. And then if we move into some more of the data analysis, we've got the healthy liver samples on the top comparing ALT with the keratin 18, and then we've got the DILI on the lower half of this slide as well. It shows that the levels, the numbers are actually different that we get back between ELISA and keratin 18, again, because it's 2 different assay formats. However, the trend is still the same, and because of the thresholding experiments we've done, we can accurately use this for the diagnosis of liver injury. The question is often asked, why do you need a spectrometer? So the spectrometer gives us that surge readout and gives us quantitation. What about a mobile phone? I'm not sure if you're all like me, but if I had a COVID test, I got the mobile phone out and I anchored it in a particular fixed distance and I started using RGB values to analyze the nanoparticles. Did everyone do that, or was it just me? No. Okay, just me. Thank you. So I was playing with my mobile phone during COVID trying to look at nanoparticle concentrations, and it was hard. But then when we started doing it, we did it a bit more scientifically. We 3D printed an accessory so we could get the same difference. You can get data back from the scattering of the particles using a mobile phone, but when you look at it on the right-hand side, you'll see that the R-squared value is 0.93, so it's not quite as linear. The LOD is not as good, it's higher. The sensitivity is about the same, but specificity really, really drops off. So if you're happy to trade off specificity, you can use a mobile phone. We still prefer to use our spectrometer, which goes, we only need 1 spectrometer for thousands of lateral flow tests. So actually, once you've got one in an ambulance or you've got one in the emergency room, it's absolutely fine. And here's some data, I keep thinking I'm going to fall off the stage. Here's some data using whole blood, where we can just put a finger prick of blood directly onto the lateral flow. We've done the analysis to compare whole blood versus finger prick of blood for keratin 18. We've published that paper, so there's a genuine correlation. So this is now direct blood onto the lateral flow, gives us back that answer whether or not that patient has drug-induced liver injury. And at the moment, we're in the middle of a full blind clinical trial with 620 patients that we need to recruit. We're currently at 120. We've got very strict criteria of what we want in terms of the patients for recruitment, and it's now rolled out in 5 different hospitals in Scotland. So we've got research nurses now using our devices, running the assays, and then we upload the data at the end of a week from the device. So they don't see the data, they take the data for us, we then take the data, and we pass it to the medical statisticians. So we've got no idea how this clinical trial is running. It's running for 18 months, and we've got no idea if it's working or not, because we don't have access to the data. It's completely out of our hands. So we can also use this for monitoring of patients' responses to very harsh medication, and this is anti-tuberculosis medication, which is administered in some resource-limited settings, in this case Uganda. The team went out to Uganda to look at remote clinics who were using fairly harsh anti-TB drugs, and they were having a real impact on the liver health of the patients. And the clinicians were interested in understanding, could they use a higher dose or should they stop dosing to patients? So everyone responds differently. We still give quite standard doses of drugs to people. Take 2 tablets 4 times a day, as opposed to working out the mass of the patient, working out the physiological response. So this allows the clinicians to understand whether or not there is an issue with the medication that they're getting for tuberculosis in terms of liver toxicity. So we went out to Uganda and we used the mobile phone in this case because it wasn't so important that we got the specificity, but it was all about the sensitivity. And then what we're doing now, so that is all using antibodies and keratin 18.
What we're doing now is we're looking for a new biomarker in the liver injury, which is a microRNA. So a microRNA is a small piece of non-coding RNA which is released in response to damage to the liver. The biochemical pathway is there on the left-hand side. You need to be really sensitive. In terms of microRNA concentrations, you need to be less than 50 picomolar. And microRNAs are always complex to proteins, so it's a really tough challenge. But we've come up with a assay which allows us to look at a magnetic separation step where we can form these hybridizations, these duplexes, with a magnetic nanoparticle and a SERS particle. We can do a small separation step, and then we can release the material for detection. And what we get in here is a reasonable attempt at the microRNA from a normal piece of RNA. This is not a clinical sample. We've got 50 picomolar. Now what we're working with is something called digital microfluidics, which is really cool. We're doing this with the University of Toronto and Aaron Wheeler and his group. Basically, it's a set of electrodes which moves droplets without any channels on it down to nanoliter volumes. So if you can use nanoliter volumes with no channels, diffusion is no longer an issue. So you overcome the diffusion issue that you have in many microfluidics devices and large sampling. The way this is set up is that you can run 4 or 5 samples simultaneously, and you can run that magnetic assay without doing anything other than operating the chip. So this little video clip, if I can get it to play. There we go. Oh. All it's doing is moving droplets using electrodes underneath it. There's no channels on here. And we can put reservoirs of reagents. We've got a magnet underneath. We've got a spectrometer built into this as well. These are nanoliter volumes. So this is absolutely minuscule, but it's incredibly reproducible. It's incredibly easy to program. And by transferring our assay into this device, and we started using clinical samples, because we can do a very straightforward transfer from clinical into this device, we went down to 1 picomolar LOD. So we're now in the clinically sensitive range, and we're developing the multiplex between the keratin 18 and the microRNA, which gives full clinical diagnosis. So that is all I'm going to say about the drug-induced liver injury. How long do I have left? Because I feel like I've been talking forever. How long? How long do I have left? Sorry. 5 minutes? $10 minutes. Oh, prepare to be amazed. Right. We've got 10 minutes to talk about the food safety challenge. This is a story which started about 10 years ago. We had some funding from one of the research councils in the United Kingdom to look at developing a new assay for bacteria. And we were doing this for antimicrobial resistance, which is a big issue in terms of new antibiotics not being able to, or not being discovered fast enough, but existing antibiotics being, the organisms becoming resistant to them. So it's a big challenge. That's what we were trying to do, is to detect bacteria. But then a food producer came to us and said, can you detect bacteria in the environment, not just in the clinic? And we went, probably. And they said, we have a real issue with bacteria in the chilled food environment. And I'll explain what I mean by that in a second. So this is where the motivation comes from us to do this. The market, the end user, came to us because we had some technology which we'd produced for something else. And they came and said, we have a health safety issue here from food production. So consumption of food with contaminated bacteria gives about 2.5 million poisoning events a year. E. coli, salmonella, and campylobacter, all things you've heard of. You don't want to hear about them. But listeria is the one which I'm going to talk about in more detail. It's a real issue in the ready-to-eat and chilled food production. And certainly in our environment, we have more and more ready-to-eat and mass-produced food than we ever have. The UK food manufacturers spend 20 to 30 million annually on listeria testing. It takes 2 days to say you have a positive. It takes 7 to 8 days before they can tell them what that positive is.
If they're producing ready-to-eat foods, they've got a shelf life of 5 to 6 days. To get the data back in 7 days means the product is out there, and you often hear about product recalls because they've had a positive test come back in terms of bacteria. So the amount of money that's being spent is huge. And I should say as well, food producers like Del Monte, Bakkavor, they have to pay for this testing themselves. The people who sell the food, the supermarkets, your Marks and Spencers, your Tesco's, your Walmarts, they demand this of the food producers. It's a cost they put on the food producers. The margin for food producers is about 4%. They may have massive industries, but they're very small margins. So anything they can do to reduce the cost of testing for bacteria in the ready-to-eat market is going to have huge impact on their margin. Also going to have a huge impact on the human health because we're going to have less cases of bacteria. Now, what we are trying to do is, I think you might have guessed, it's a point of use measurement we're trying to get back for rapid bacterial detection. There are various approaches already out there, such as luminescence, PCR, culture colony counting methods. So what we want to do is be sensitive, quantitative, and also we want to make sure that we can do this in a faster and simpler methodology where we can detect multiple pathogens simultaneously. So at the moment it's expensive and it's time consuming. Time's the big issue, and cost. So if you're taking 7 days, it's far too late. Now this is the assay that we've developed for doing this. We came up with this back in 2016. We published the paper looking at a magnetic separation assay. So bacteria is quite large compared to nanoparticles. So what we do is we take a nanoparticle which has got a SERS tag attached to it, which is this one in green. This can then very specifically bond to the bacteria. You get hundreds of particles per bacteria, so it's very sensitive. We also have a magnetic nanoparticle which has got an antibody, polyclonal antibody for multiple species identification, which allows us to form that complex, and then we can concentrate that using magnetic forces and then make the measurement using our Raman spectrometer. So that works really well. We did it for multiple bacteria. We did it for Staphylococcus, Salmonella, E. coli. We were getting down to 10 colony-forming units, which is incredibly sensitive. There is no incubation. There is no enrichment step. This is just a direct measurement of the bacteria. And then we could multiplex this to see that we could see 3 different bacteria at the same time. Now that was fine, and we published the paper about the triplex. We're working with Wasatch Photonics again. However, the real interest comes in detecting Listeria. So Listeria can exist at temperatures from 0 to 4 degrees. So if you're in a chilled food plant, and I don't know if anybody's ever been in a chilled food plant where they're producing the sandwiches, pork pies, the people we work with produce 15 million pork pies in 1 week. The place is incredible. I still eat pork pies because I believe in them. But Listeria is a real issue, and this is a really startling fact. Every food production facility has Listeria. It's just how you manage that Listeria and where it is. So it's really important to make sure you understand about Listeria and can you detect it. This is our Listeria assay for Listeria mono, which is the most challenging, dangerous one. You can see we're down at about 4 colony-forming units. So this is incredibly sensitive. We're working with Samworth Brothers on this again with Wasatch Photonics. And that's just showing you the portable spectrometer that we're using to get this back. And what I wanted to get onto here was to show the different assay formats. We can take a surface where food is being produced. These are big production lines. We can take a swab in a defined area. We can get the assay to work very sensitively again. We can do it in a swab with food being present on the surface, and we compare it to a culture-based approach, which takes us 5 to 6 to 7 days. This assay takes us 5 minutes. From taking a swab to getting an answer, it's a 5-minute assay. The current gold standard is 2 days. So we've gone from 2 days to say, yes, you've got a problem, to 5 minutes, you've got a problem, and this is what it is. So it's a huge change in terms of capability. And this is showing you can actually do it in food as well. So if you take a food product and blend it and then take a sample, the assay still works from whole food if you've blended that up.
you can get the data back from that. So what are we doing now? We are currently developing a full system. We are starting a company next month. We have been a few years in development for this. We've had a lot of support from research councils, from industry, from Scottish Enterprise, and we're now at the stage where we are creating a company called BioSers, and this will be commercializing the rapid bacterial testing assay, which is a 5-minute assay, and we have multiple food producers lined up to test this. There's one food producer who does 1,000 tests a month for listeria, and that's just one producer. So there's a real need for this. The whole thing, though, is saying if you understand your chemistry, and we spent a long time studying the chemistry, understand the market, the opportunity where there are end users who are going to benefit, then by working together you can use chemistry to provide healthcare improvements, whether that be through the drug-induced liver injury or through the food health safety side of things. So I just wanted to really close off there and say our priorities are now looking at translational science and improving public health. We're taking a real emphasis on that. We work with multiple end users. We identify and collaborate on addressing their needs. The key to this is identifying the problem early, the right problem early, and working collaboratively. And that has been incredibly satisfying for all of the students and postdocs. And of course, when we start a company, the skilled workforce comes from your own research group to begin with, so they have an opportunity for a career. But from an analytical chemist perspective, I'm going to bang this drum. We often hear about sensitivity. Sensitivity is not the biggest challenge. Reproducibility is the biggest challenge. Can you make 100 devices, 100 instruments, put it in the hands of 100 different people, and they all get the same answer? That's the big challenge. Great, we've got a 5-minute assay, fantastic. But if nobody else can do it, it's utterly pointless. So reproducibility is the single biggest thing which we now turn our attentions to. It sounds a bit boring, but if you want to get something out of your lab into the hands of others, reproducibility is the big thing. Okay, so I'm going to stop there. I'm going to acknowledge various people as I've gone through. The research group are fantastic. They're very, very motivated. We still do a lot of fundamental research because we need to keep that going. Once again, thank you so much for your attention, for the invitation to come to NanoThailand. It's been a fantastic conference. Iracha, you've done a fantastic job in getting this together. I really enjoyed myself, and thank you for your attention. Thank you very much, Professor Duncan Graham. Could you please remain on the stage to join the next section with Q&A section? And next, welcome back our chairperson, Professor Dr. Thararat Tharakun. Could you please come to join this Q&A sections and summarize this section together? Okay. I think we have heard a lot of very interesting, very exciting findings, and I'm sure that the audience would have a lot of questions to ask. Okay, let me. Do you want to start with any question, burning question you may have? Okay, please. Thank you very much. Your excellent talk and cheerful explaining or science to be easy and fun. But my question is that I see probably you know about the endotoxin. Probably you know about endotoxin that you use in sterility test. In sterility test of the pharmaceutical product, that is a limulus amebosilysate test. It's an enzymic reaction. When they're doing it, they need 40 degrees Celsius platform to detecting the gram-negative or LPS, whether you have that or not. But I see your test is probably much easier than they are doing nowadays, and you have you can apply for the gram-negative endotoxin testing as well, which is room temperature. Yes. And then you could have fun by having only 5 minutes to have a result, which they take about 40 minutes to have a result. So probably that will be another gateway
for your products to be in pharmaceutical industry and food industry as well. For the deteriorate of the food, you can take the endotoxin as well, Yes. or even the the kidney dialysis business. Yes, that's a fantastic observation. I appreciate your suggestions there. We do have an assay for LPS, which works very quickly. I didn't talk about that today. So LPS is quite straightforward because there's antibodies for that. In terms of the endotoxin and the cleaning, you have to have different accreditation compared to the food industry. So there's a bigger barrier to getting your technology through. So we are starting with the lowest barrier we can find to get the technology accepted and then used. And the more people who use it, the more problems we'll find, we'll solve them. And then we can move in longer term into the higher, because there's a big higher value in terms of safety for people and for production. But to get that accredited, we've got to jump through a lot more hoops and a lot more paperwork and process and accreditation. Whereas for the food industry, it takes us 6 months to get accreditation of the test. Medical, it's much harder. For pharmaceutical, as you know. So it's definitely, it's a great market, but we have to start with our beachhead market, which is going to be in food because of the barriers easier. Margins smaller, but we can get the technology out there faster. But it's a great suggestion. Thank you very much. I think that's a very important questions. Related to this issue, when you mentioned about the reproducibility of the test, would you expand on that? How would your test will pass through the reproducibility? Yeah, so in terms of the test for the food, it's self-certification with an approving body. Right. So we set the parameters because it's a new technology, it's never been used before. So it's very challenging to say what the reproducibility has to look like. Now because it's food, you can do hundreds of tests, no problem at all. And that's what we're going to do in the next 6 months. We're going out to 3 food-producing plants, and we're going to be running hundreds and hundreds of tests to get back that same data that you would get from the DILI. So we can get the area under the curve, we can get the sensitivity, the specificity from real samples. So that's one way of defining it. In terms of the accuracy from an RSD perspective, we're typically between 5 and 10%, which is good enough for what we're trying to do. Okay. It's good enough for the quantitative? Yes, it is. It's within that error limit that we're working towards. Okay. Another questions? I think from both of your the story that you told us, Thailand is a major, it's a very good market for both of the assays, both for the medical fields, both of the cytokeratin 18 as well as the tuberculosis, drug-induced liver injury, as well as for the food market, because Thailand is the biggest exports of meats like chickens, and we suffer the 7 days time that the product has to be stored before release. Yeah. Okay, so this is the real world problem. And I think that if this product is really robust, it would really help. And we hope that we could collaborate with you on these subjects, and it could expand further. We have several more questions or tests that could be further expanded using the same technologies or similar technologies like that. That's wonderful to hear. That's and I'm good. aware that the largest supplier of chicken to the UK is Thailand. So the comment that you make about chicken is very pertinent to the UK and also to Thailand. Right. So we would love to engage further
in terms of where our technology can help both nations in terms of their ambitions for food production, but also from a healthcare perspective. So that's fantastic to think about for the future as well. Thank you so much. It's wonderful. Do we have any more questions from the floor? Okay. Not yet? Okay. Well, thank you very much for this excellent topic that you share with us today. Okay, I will close this session. Okay, thank you. All right, thank you very much. And could you please remain on the stage? Next, I would like to invite our chairperson, Professor Dr. Thararat Tharagun. Could you please come up on the stage to have further group sections with our panelist speaker of the first section of today? All right, so this is the first section with the topic of new capabilities for improved health through nanochemistry. That's very important in food productions, not only in Thailand, but other countries too. Alright, squid case, please stay here because we will continue with two more topics in this morning. We have two more topics right here in front of the stage. So, big loud applause to them, please. Thank you very much to be our chairpersons and to be our first speaker of the first section of the third day of this event, NanoThailand 2025. Alright, squid case, we're gonna continue with two more topics right here. And actually, in the end of each topic, we will open the floor that you have any question. You can send your question by raise your hand. Our staff will bring microphone to you as well. Alright, let's go to the next topic with special talk with the topic of SNPS flagship innovation through nanotechnology collaborations. And we honor to have our speaker to share this topic together. And so we will continue with one more special talk with the topic of advanced surface characterizations of nanomaterial using X-ray photoelectrons spectroscopy. And so we have two more topics in this morning. เอาละค่ะท่านค่ะเดี๋ยวเราอีกสักครู่เราจะไปกันต่อนะคะสำหรับท็อปิกต่อไปค่ะท็อปิกต่อไปนะคะเราได้รับเกียรติจากประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Specialty Natural Product จำกัดมหาชนนะคะดร.ธีรยากฤษดาพงศ์ค่ะที่จะมาแชร์ท็อปิกนี้ให้เราได้รับฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับดร.ธีรยาด้วยค่ะGreat honor to be here. Thank you, Nanotech, for your kind invitation. So, good morning again. Today, I will be talking about our collaboration with Nanotechnology, Nanotech, and NSTDA. This is a very proud collaboration that we have partnered together throughout these few years. So today we have flagship innovations that SNPS and Nanotech has collaborated together. And we have example of the two success cases that the product that we integrate deep science and technology from Nanotech together with the market demand and the needs of consumer in cosmetic and cosmeceutical application utilize and uses. So this is more on the ecosystem and how we integrate very detailed, very insightful technology of Nanotech toward cosmetic industry. A bit of SNPS as a company. Our company was founded in 1999, focusing purely on local natural ingredients, research and how to make those bioactive compounds to be useful for cosmetic and nutraceutical industry. So there are 4 activities that we do together with our researcher, partner, farmers, and also clients and distributors. The cultivation part is where aligned with Thailand's strategic focus. We focus on local plantation and local regenerative plants that can be working together with local community in Thailand. So these are farmers, also smaller household who can do the agriculture activity and feed very high quality herbal products to the industry.
Second part is the creation. This is the crucial part where we work together with nanotech. This is where we start to make the challenge possible. Because all the natural ingredients that come from nature are very unstable, it have to be proven as effective, and also the consistency is very important for scaling up into the commercial and industrial in cosmetic industry. Conversion is the part where we do formulation, where we use the ingredient, work together with how we can effectively deliver all these precious bioactive compound into the final product for the best use for the industry and people. And lastly is the contribution. This is the map of Thailand as a country. You can see that we work together with a lot of local farmers all over Thailand to get all these herbs. The two herbs that we have finished and worked together with nanotech is black ginger. It is called also called Thai ginseng, been used for thousands of years as one of the medicinal herbs and help with health and also wellness. But now, we not only use it for medicine, we use it for cosmetics and also nutraceutical that is in process right now. The other herbs that we worked together a few years ago is the red basil. This is very interesting herbs that we use for neuro and for stress management. At SNPS, the three industry that we supply our bioactive compound into our cosmetic industry, food industry, and also pharmaceutical industry. So these are purely aligned with our passion on how to use local resources in the value-added form. So talking about nanotechnology, it is very crucial and very important for us as a company and for the whole scale-up application, because the consistency is very important. When we do the encapsulation, when we do the liposomal delivery system, or when we do something that help us preserve this precious bioactive compound that's never stable in nature. So it's always changed, it's always not stable. But this technology help us to make it very stable and also transfer into target benefit for the cellular absorption and also give us very high purification for the raw material that come from nature. These are the 4 examples of the products that we support and apply to the industry. So these are the active ingredients come from nature. We can say that is 100% nature, and it helps with proven benefit on whitening, on anti-allergic, on scar and wound care, and also blue light protection. But what we are most proud of is SNPS and Nanotech has successfully integrated this research to be aligned with longevity trend and also skin resilience trend. As you know, like previous session yesterday, a lot of talk, a lot of importance, a lot of awareness were raised about longevity and skin resilience. It's very important for the global concern right now that we have to look into how we can age well, how can we focus on preventive, how we can focus on long-term skin wellness. And not only that, it all comes down to the collagen regeneration and collagen banking, because that's how we boost up our skin resilience. That's how we can face and live against all the external factors and pollutions right now. These are some of the products that are available already in the market from the leading brands that also focus on skin longevity and skin resilience. One of the brand, Tatcha, this is also claim about longevity, which is cellular renewal and also other calm beauty. A lot of extracts were circled around the ingredients, and these are our extracts that we are very familiar with. Green tea, rice, algae. This is example. Another good example is from Vichy. This is also a longevity and skin resilience claim from the volunteers, and they tested a lot the useful tissue and density. The claims come out on cassia extracts and also omega oil. So these are also help and
boost skin resilience. Another good example from Japanese company, Shiseido, they also focus on using extracts like low-real extracts and also fermented part to focus on skin protection, energy, defense, and also recovery. What we are very proud of and what we have accomplished throughout these 3 years together is the product from the ingredient of black ginger, which is BG100, and we call it B Gold. Normally, black ginger is a very, very dark root ginseng. So when we extract out, the color is very dark. It's not easy to use. But with nanotechnology, with the help of talented nanotech researcher, we can make it into the golden liquid and make it even more effective and test it against 3D skin model to see the claim on collagen regeneration, to see the claim on protection against DNA damage, and also antioxidant. So this is the paper that was published by Nanotech already. You can find it available online. So this is the skin model that was tested against retinol. So we used several dosage of BG100 and tested against retinol and measured the collagen regeneration. This is impressive result for the industry. And we can see that it actually comes from nature and can be equivalent or even more effective than synthetic compound. So here, the B Gold or BG100 was used as 1 and 2 milligram per ml. And the picture, I think, is not very clear, but you can see at the booth later. So we can see the collagen type 1 regeneration after the studies. So the compound that we focus on this active ingredient is methoxyflavone group. It's 5,7-methoxyflavone. But not only this, we also found out that this polymethoxyflavone not only good for skin regeneration and for beauty application, skin well-being, but can later develop and make it to a very powerful nutraceutical ingredients for age well, for metabolic. So this will be another studies that we will work together to come out with another powerful natural-based compound that help with wellness and well-being. These ingredients already Cosmos approved, so it's 100% natural. It's something that we work very hard and very proud of. No preservative needed, and it's very easily used in each of the application. What I found interesting is plus 48% of collagen regeneration is not a regular claim that we can find in other extracts. So this is one of something that we are very proud of, and we are very happy and honored to work with talented nanotech researchers. After the in vitro study, we also did some in vivo studies. We did in 2 countries. Thailand for higher dosage, 3%, because we want to make sure that the result come well. And then we did another 0.5% in India. So the result come very positive. And right now, a lot of local brands and international brands are testing this ingredient to make sure that it can give good benefit toward natural claim, plant-based claim, ingredients, and cosmetic products. This year, we also launched another product. It is a fermented anthocyanin from Thailand's black rice. At the same time as this event, we also have an in-cosmetic exhibition going on, very fun. So maybe after the show, you can also drop by and see how it goes. So Neor BGF is a fermented black rice, black glutinous rice from Thailand. It is rich in anthocyanin, and we use Saccharomyces cerevisiae to make it even more potent, even more higher in terms of peptide, amino acid, and benefit for using in the skin. So this is like a very quick information about how we did together with NOR BGF. But what I really want to focus after this is the next claim that we work together with Nanotech. It's in neurocosmetic and mood beauty. So what we made is the red basil. You know grapao. Have you tried khao grapao in Thailand? So this is a very local and very native dish of Thailand. It gives very nice flavor, a lot of rosmarinic acid, a lot of terpene that is very nice and calming.
What we found and we did together a few years ago was using very Thai authentic type of holy basil, correct basil. So the leaf is red, the smell is very powerful and even very interesting. Okay, so neurocosmetic also booming. Very stressed, AI make us live very fast paced, a lot of information overflown. And this is another important trend, important needs in the market that we can, using natural treatment, natural therapy to integrate with modern use and make it even happier mood. Okay. So this is an example of the global brand that launched earlier this year. Chanel, for example, focus on mood enhancement, focus on rejuvenation and visible glow through happiness, through smiles. So this is one of the examples that they integrate also camellia extracts that have similar benefit. Another big brand relaunched a product for emotional awakening. So using natural ingredient, make into biocircular active ingredient and make it combination of neuro rejuvenation. So another very interesting product. The last example about mood and beauty is circle around Lancome new launch of the product. So this is hydration and also calm and comfort. So you can see that integration of trends right now together with deep text, deep science and deep application of how nanotech used in the application is very important. So I mentioned earlier holy basil, Thailand's red basil is very interesting and very unique and it have a direct impact on mood and can be applied in neurocosmetic and well-being for calming, which is directly aligned with longevity trends. These are some of the examples. This is very detailed. I have 15 minutes here, so I am using my time very wisely. I will be here at the booth if you want more information about technical information and how we collaborate with Nanotech, which I'm very, very proud of, and I believe there will be another interesting research coming out on nutraceutical. So it's going to be edible format using plant-based, clean ingredient. Before I leave here, this is a very important business model that SNPS would like to focus, would like to work together with all the researchers and with all the partners here. We want our activity to be biocircular. We want all the material that we use from our cultivation through TKT farm to be well used, to be least waste. So we can see that the first loop that we have been doing, we use local material from local farmers. We use very good purification technique, very advanced encapsulation, preservation technique to make 100% natural-based Cosmos approved. And that is a product that we provide to all the producer, all the partners and customers. But not only that, the waste generated from the extraction, the waste generated from the herbs, we supply it to another industry, including feed industry and also some of the agricultural industry. So our goal is how to make most use of our earth resources with the energy consumed. And I really hope that all of the collaboration that's happening here, using herbal extract as our Thailand strategic focus together with all the company, universities, and research partner will be a lot more circular loop that help our world grow more beautiful. So thank you very much for having me today. I'm very proud to be part of Nanotech partner and have more interesting and unique research that can scale up to the industry for the use of all humans. Thank you. All right, thank you very much, Dr. Thiraya Kisadapong. Thank you very much for your presentations. All right, discreet guests, we're going to go to the next topic with special talk, and we will have the topic of advanced surface characterizations of nanomaterials using X-ray photoelectron spectroscopy or XPS. And we honored to have our speaker. He is Senior Application Chemist Scientific Equipment from Parascientific คุณประวินชัยยะ If we're ready, please give a big round of applause to welcome our speaker คุณประวินชัยยะค่ะ
สวัสดีครับผมปวีณนะครับเป็นแอปพลิเคชันจากบริษัท Thailand นะครับก็วันนี้จะมาบรรยายในหัวข้อ Advanced Surface Characterization of Nanomaterial นะครับusing X-ray Photoelectron Spectroscopy หรือ XPS นะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ขออนุญาตแนะนำบริษัทก่อนแล้วกันนะครับก็ผมเป็นตัวแทนจากบริษัท Thailand นะครับก็บริษัท Thailand เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับจากบริษัทชิมัตสึนะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับมายาวนานกว่า38ปีนะครับก็ตัว XPS กา t o s เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในชิมัตสึกรุ๊ปนะครับโดยที่XPS นะครับ XPS กา t o s Analytical นะครับก็คือ Headquarter เนี่ยจะตั้งอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับโดยที่เรามี user เนี่ย XPS เนี่ยมากกว่า300เครื่องแล้วครับในปัจจุบันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้งาน XPS นะครับก็คืออาจจะเคยผ่านเครื่องของกา t o s มาบ้างแล้วนะครับมันมีงานวิจัยงานตีพิมพ์ต่างๆมากมายเลยนะครับแล้วก็จะมีอีเวนต์ต่างๆนะครับสำหรับuser meeting นะครับงานประชุมวิชาการต่างๆนะครับมาตลอดเวลานะครับโดยที่ถ้าในประเทศไทยเนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ที่เชียงใหม่นะครับก็คือที่ศูนย์เทพนะครับก็อันนี้เครื่องนี้จะเป็นรุ่น Exit Ultra นะครับก็คืออายุประมาณ13ปีได้แล้วนะครับเครื่องนี้นะครับก็ยังมี activity มีการใช้งานอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับรวมไปถึงรุ่นเดียวกันนะครับที่วิไลปิโตที่จุฬานะครับก็14ปีแล้วนะครับเครื่องนี้นะครับก็ยังมีงานวิจัยต่อเนื่องเหมือนกันนะครับก็ที่อื่นๆนะครับก็ยังมีที่สวทช.นะครับก็คือศูนย์เครื่องมือNCTC นะครับจะมีรุ่นที่เป็น Exit Super นะครับแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นปัจจุบันเนี่ยจะมีที่ขอนแก่นนะเพิ่งติดตั้งไปเมื่อกลางปีที่แล้วนะครับแล้วก็เดือนหน้านะครับจะมีที่เชียงใหม่นะครับติดตั้งเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งนะครับอื่นๆก็อาจจะมีที่วิศวะเคมีที่จุฬาแล้วก็มหิดลนะครับเรามีทีมแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็มีทีมสวิตเป็นของตัวเองนะครับอันนี้นะครับแล้วก็เรามีทั้งในส่วนของชิมัตสึกา t o s นะครับแล้วก็บัตไซน์ฟิกเองนะครับที่ดูแลในส่วนของเครื่องนี้นะครับฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเราสามารถซัพพอร์ตลูกค้าได้อย่างเต็มที่นะครับก็หัวข้อในวันนี้นะครับหลักๆเนี่ยจะพูดเป็น introduction แล้วก็ principle นะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของsurface to bound นะครับก่อนอื่นนะครับ XPS คืออะไรนะครับบางคนอาจจะรู้จักหรืออาจจะไม่เคยรู้จักนะครับก็XPS นะครับหรือว่า X-ray Photoelectron นะครับ Spectroscopy นะครับบางคนอาจจะรู้จักในชื่อของ ESCA นะครับก็มันจะเป็นเครื่องมือนะครับในฟิลที่เป็น surface characterization นะครับก็หลักๆเนี่ยก็คือเขาต้องการดู binding energy ก็คือแรงระหว่างพันธะเหมือนเราอยากรู้ว่าคาร์บอนต่อ Cคาร์บอนดับเบิลบอล C คาร์บอนต่อ C หรือว่า C ดับเบิล O อะไรอย่างเงี้ยครับคือเราสามารถดูในส่วนตัวบอนดิ้งตรงนี้ได้นะครับคือเราสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้มาpredict ในส่วนตัว functional group นะครับหรือว่ามา confirm paper ของเราได้นะครับโดยที่ข้อมูลเนี่ยทางเคมีนะครับที่ได้จาก XPS เนี่ยจะเป็นข้อมูลในระดับ10นาโนเมตรแรกนะครับของตัว material นะครับแล้วทีนี้มันมีความสำคัญยังไงนะครับทั้งที่ตัว surface เนี่ยในฟิลของ surface เนี่ยมันมีเครื่องมากมายเลยนะครับแต่ว่า XPS เนี่ยมันสามารถให้ข้อมูลที่เป็น chemical information ในส่วนที่เป็น chemical state นะครับ rate oxidation number นะครับสามารถให้ข้อมูล depth profile imaging รวมไปถึงfingerprint ในส่วนที่เป็นvalence band นะครับแล้วจะประยุกต์ใช้กับนาโนยังไงนะครับอย่างที่รู้กันว่าวัสดุนาโนครับสัดส่วนระหว่างเซอร์เฟซเนี่ยถ้าเทียบกับปริมาณเนี่ยมันค่อนข้างสูงเนาะมันจะต่างกับวัสดุทั่วไปนิดหนึ่งนะครับก็คือถ้าปกติแล้วเนี่ยวัสดุทั่วไปเนี่ยมันจะมีตัวของ bulk material นะครับbulk material ก็คือตรงนี้นะครับตัว bulk material เนี่ยส่วนใหญ่มันจะให้ข้อมูลที่เป็นphysical property นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นวัสดุนาโนครับองค์ประกอบหลักเนี่ยมันจะไปอยู่ในส่วนของที่เป็น surface นะครับก็ทั้งในส่วนที่เป็น top surface แล้วก็ near surface เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวที่จะเป็นตัวคอนโทรลฉะนั้นเนี่ยครับตัวที่จะเป็นตัวคอนโทรลคุณสมบัตินะครับหรือปฏิกิริยาเนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับตัวเซอร์เฟซเป็นหลักเลยฉะนั้นก็เลยต้องมีการศึกษานะครับวิจัยหรือว่าปรับปรุงในส่วนของตัวเซอร์เฟซนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมหมู่ฟังชั่นอลกรุ๊ปลงไปนะครับเพื่อจะดูการกระจายตัวดูการยึดเกาะนะครับหรือว่าการทำปฏิกิริยากับโมเลกุลอื่นๆนะครับหรือว่าถ้า
เราต้องการความจำเพาะนะของวัสดุนาโนเนี่ยเราก็อาจจะศึกษาความจำเพาะไม่ว่าจะเป็นใช้ในฝั่งที่เป็นนาโนเซนเซอร์ใบฝั่งออร์แกนิกหรือว่าจะเป็นยาเคลือบอะไรต่างๆนะครับหรือว่าถ้าเป็นฝั่งเซมิคอนดักเตอร์นะครับก็อาจจะดูในส่วนของตัวเฟอร์มิเลเวลอาจจะดูแบนด์อะไลเมนต์หรือว่าดูพวกการชิปไปของตัววาเลนต์แบนด์อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูลงไปถึงตัว stability นะครับของตัว material นะครับหลังจากการโดนปนเปื้อนการเจือปนสารอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือถ้าเกิดว่า surface chemistry เนี่ยมันเขาเรียกว่ากำหนดคุณสมบัติของวัสดุนาโนนะครับตัว XPS เนี่ยก็สามารถมาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับหลักการคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับหลักการคร่าวๆของ XPS คือเราจะจ่ายโฟตอนเข้าไปนะครับไปยังแซมเปิลของเราเพื่อให้อิเล็กตรอนเนี่ยในคอร์เลเวลมันเกิดการหลุดออกนะครับอิเล็กตรอนที่มันหลุดออกตรงนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าโฟโตอิเล็กตรอนนะครับโดยที่ XPS เนี่ยเราจะไปดีเทคในส่วนของตัวโฟโตอิเล็กตรอนตรงนี้นะครับโดยทำการวัด kinetic energy นะครับของโฟโตอิเล็กตรอนนะครับเมื่อเรารู้พลังงานที่เราจ่ายเข้าไปนะครับแล้วก็เราวัด kinetic energy นะครับที่สามารถวัดได้แล้วก็รู้work function ของตัวเครื่องเนี่ยเราสามารถคำนวณหา binding energy ได้นะครับอย่างที่บอกไป binding energy คือแรงระหว่างพันธะนะครับใช้ยังไงนะครับก็อย่างที่บอกไปมันจะมีค่าพลังงานเฉพาะของมันอยู่อย่างเช่น C ต่อ C ก็จะขึ้นที่285 C ต่อ 1O ขึ้นที่288อะไรประมาณนี้นะครับก็การประยุกต์การใช้งานนะครับก็อันนี้ตัวอย่างนะครับถ้าเกิดตัวอย่างเราอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นอลูมิเนียมฟอยล์นะครับก็มันจะเป็นพอตกราฟเนี่ยจะพอตระหว่างในส่วนของตัว intensity นะครับเทียบกับตัว binding energy นะครับโดยปกติเนี่ยเขาจะทำการ run Y scan ก่อนนะครับก็คือดูทั้งแกนครับ binding energy ก่อนนะครับอย่างกรณีนี้ก็คือจะพบว่ามีในส่วนของตัวอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีออกซิเจนด้วยก็เลยพิจิตรได้ว่ามันอาจจะมีในส่วนของตัวออกไซด์ฟอร์มนะครับเกิดขึ้นที่บริเวณที่ผิวนะครับเราก็เลยทำการรัน Nano นะครับหรือว่า High Resolution นะครับบริเวณที่เป็นอลูมิเนียม 2P นะครับก็เราจะสามารถเห็นได้ว่ามันมีอลูมิเนียมเพียวด้วยแล้วก็จะมีตัวที่เป็นออกไซด์ฟอร์มด้วยนะครับก็อื่นๆก็อาจจะดูในส่วนของตัวการกระจายตัวนะครับในแง่ของตัว image แล้วก็ elemental นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปหลักๆวันนี้ผมน่าจะมาพูดเกี่ยวกับตัวข้อมูลที่เป็นฝั่งที่เป็น depth profile นะครับข้อมูลที่เป็นด้านของความลึกนะครับก็ from surface to bulk นะครับอย่างที่บอกไปในตอนแรกครับ XPS เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่สามารถวิเคราะห์ในระดับประมาณ10นาโนเมตรแรกนะครับแต่ว่าในบางงานคือเราอยากได้ข้อมูลที่มันตื้นกว่านั้นนะครับแต่ว่าเราไม่อยากจะทำการ etching ผิวนะครับเพื่อกัดเซาะบริเวณหน้าผิวนะครับเราสามารถปรับปรุงประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับก็คืออาจจะมีฟีเจอร์อย่างเช่นตัว angle resolve นะครับอย่างปกติครับคือถ้าเกิดว่าเราวัดในส่วนของ XPS นะครับประมาณ10นาโนเมตรแรกเนี่ยอันนี้สมมติกำหนดเป็นระยะเลยนะเป็นตัวดีนะครับเราอาจจะยิงตั้งแต่ surface จนมาถึงตัว bulk material นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ angle resolve เนี่ยนะครับระยะดีเท่าเดิมเลยแต่มีการเอียง sample นะครับจะสังเกตว่าความลึกของ sample เนี่ยจะลึกแค่ประมาณ d star นะครับซึ่งมันน้อยกว่าในส่วนของตัว d นะครับก็พูดง่ายๆนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเรามีงานที่เป็นในส่วนของตัวsurface ที่ต้องการความตื้นนะครับไม่เกิน10นาโนเมตรแรกนะครับเราไม่อยากทำลายตัวอย่างเนี่ยเราสามารถใช้ angle resolve ได้นะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับก็อันนี้จะเป็นซิลิคอนพีคของซิลิคอนนะครับแล้วนี่เป็นพีคของซิลิคอนออกไซด์นะครับถ้าเรายิงมาปกติเนี่ย10นาโนเมตรแรกเนี่ยเราอาจจะเจอในส่วนของตัวออกไซด์น้อยหน่อยนะครับแต่ถ้ามันใกล้ผิวมากขึ้นยิ่งเอียงยิ่งใกล้ผิวนะครับมันก็จะเจอออกไซด์ที่มันมากขึ้นนะครับแต่ถ้าในบางงานนะครับก็คือเราไม่อยากจะทำลายตัวอย่างเหมือนเดิมนะครับแต่เราอยากได้ข้อมูลที่มันลึกขึ้นเราสามารถใช้ในส่วนของตัว hard X-ray นะครับhard X-ray ก็คือมีการเปลี่ยนซอสปกติเนี่ยเราจะใช้เป็นอลูมิเนียมซอสแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นในส่วนตัวซิลเวอร์ซอสนะครับมันช่วยยังไงนะครับด้านล่างขวานะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของข้อมูลของตัวมัลติเลเยอร์นะครับก็จะมีสเตทที่เป็นซิลิคอนนะครับมีซิลิคอนออกไซด์แล้วก็รวมไปถึงซิลิคอนไนไตรนะครับถ้าเป็นอลูมิเนียม K อัลฟาเนี่ยนะครับความลึกที่ได้เนี่ยจะอยู่ประมาณ 6.9 นาโนเมตรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวซิลเวอร์ซอสเนี่ยจะอยู่ที่ 12.5 นาโนเมตรนะครับซึ่งถ้าในกรณีนี้ถ้าเกิดว่า
ชิ้นงานมันมีมัลติเลเยอร์มากกว่านี้นะครับมันอาจจะไม่เจอสับสเตทด้วยซ้ำในกรณีที่เป็นอลูมิเนียมเคอัลฟานะครับแล้วถ้าเรามาดูพิจารณาในส่วนของ elemental นะครับข้อมูลที่เป็น elemental อันนี้จะเป็นnarrow scan นะครับในส่วนของที่เป็นซิลิคอน 2p นะครับก็จะเห็นได้ว่าสัดส่วนของซิลิคอนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับเมื่อเทียบกับในส่วนของตัวอลูมิเนียมเคอัลฟานะครับนอกเหนือจากการที่ hard X-ray เนี่ยมันยิงลงได้ลึกกว่าแล้วนะครับสิ่งที่มันมีประโยชน์ตามมาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือกรณีนี้คือปกติโฟตอนพลังงานอยู่ที่มัน1,400-1,500โดยประมาณนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพลังงานของโฟตอนเนี่ยมันมากขึ้นนะครับกรณีนี้คือเกือบ 3,000 เลยนะครับมันจะช่วยอะไรนะครับก็คือโฟตอนมากขึ้น Bite Energy มันจะมากขึ้นตามไปด้วยฉะนั้นเนี่ยเราสามารถได้ข้อมูลของ Bite Energy ครับที่มันกว้างขึ้นนะครับซึ่งการที่มันได้ข้อมูลของ Bite Energy กว้างขึ้นนะครับมันจะช่วยอะไรนะครับอย่างอลูมิเนียมครับปกติเราจะเจอพีคคอร์เลเวลอยู่ที่ 2p นะครับแต่ว่ากรณีนี้มันสามารถลงได้ถึงระดับ 1s เลยพูดง่ายๆว่ามันสามารถทำให้อิเล็กตรอนในระดับชั้นพลังงานที่มันสูงกว่าเนี่ยหลุดออกมาได้นะครับก็ให้เห็นคร่าวๆก่อนอลูมิเนียม 2p กับ 1s นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครเคยรัน XPS มาแล้วเจอปัญหา peak overlap ครับ interfere กับพีคของ OJ hard X-ray เนี่ยก็สามารถแก้ปัญหาตรงนั้นได้นะครับอย่างในรูปเนี่ยอันนี้จะเป็นอลูมิเนียมเคอัลฟาซอสนะครับสีดำก็แซมเปิลเนี่ยเป็นแกลเลียมไนไตร์นะครับพีคจะขึ้นอยู่ประมาณ400นะครับมันก็จะโดนโอเวอร์เลย์ด้วยแกลเลียมที่เป็นในส่วนของตัว OJ พีคนะครับแล้วก็ถ้าเกิดแมกนีเซียมก็จะโดนเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นซิลเวอร์ครับมันจะชิป OJ ไปข้างหลังเลยนะครับก็คือจะไม่มีการซ้อนทับเลยถ้าเราดูเป็นแนโรเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยครับว่าไม่มีพีคมาโอเวอร์แลปเลยนะครับอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครมีงานนะครับแล้วมันเกิดการซ้อนทับของ OJ พีคเนี่ยสามารถใช้ในส่วนตัว hard X-ray แก้ปัญหาตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับโอเคเมื่อสักครู่นี้เราพูดไปถึงในส่วนของตัวเทคนิคที่ไม่จำเป็นต้องถ่ายตัวอย่างนะครับแต่ว่าในเคสแบบนี้บางกรณีเนี่ยคือเราต้องมีการยิงไอออนซอร์สเนาะเพื่อทำการเดฟในส่วนของตัวผิวนะเอชชิ่งผิวนะครับเพื่อศึกษาข้อมูลเดฟโปรไฟล์นะครับก็โดยปกติแล้วครับมันก็จะมีซอสที่ใช้กันปกติเลยก็คือจะเป็นอาร์กอนไอออนนะครับที่เป็นโมโนโครมาติกนะครับแล้วก็แต่ว่าของเราเนี่ยจะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือจะเป็นแก๊สคัสเตอร์ไอออนด้วยเหมือนกันเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับคือการทำข้อมูลในโปรไฟล์ครับก็คือโดยปกติเราจะทำการยิงไอออนกันนะครับไปยังที่ผิวนะครับทำการกัดในส่วนของตัวผิวหน้ามันก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการยิงอิสเรย์เข้าไปนะครับเพื่อดูสัดส่วนคอมโพเนนต์ก็สัดส่วนนะครับมันก็จะสังเกตได้ว่าคือถ้ายิ่งลึกขึ้นนะครับสัดส่วนของสีน้ำเงินมันก็จะลดลงสีแดงก็จะมากขึ้นนะครับก็คืออันนี้ลองกัดไปเรื่อยๆนะครับก็คือกราฟมันจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง intensity กับความลึกนะครับแล้วก็สัดส่วนlayer นะครับขออนุญาตขยับไปเลยสิ่งที่ได้จาก depth profile นะครับอย่างแรกเลยคือเราสมมุติเรารู้ข้อมูลมาหรือคร่าวๆนะครับคือเราสามารถหาในส่วนของฟิล์มเทคนิคได้ก่อนเลยนะครับก็คืออย่างกรณีเนี้ยเรามีซิลิคอนออกไซด์นะครับเราสามารถดูเลยว่าเลเยอร์นี้มีซิลิคอนมีออกไซด์ฉะนั้นเนี่ยความลึกเนี่ยน่าจะอยู่ช่วงประมาณสัก400ถึงสัก1,400โดยประมาณนะครับน่าจะเป็นซิลิคอนออกไซด์หรือซับสเตทเนี่ยก็คืออาจจะอยู่หลังจาก1,600เป็นต้นไปแล้วจะมีช่วงที่เป็นรอยต่อนะครับอยู่ช่วงหนึ่งตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถดูในส่วนของตัวข้อมูลที่เป็น chemical state ได้ด้วยเหมือนกันคือข้อมูลเนี่ยณตอนแรกที่เรารู้มาเนี่ยคือมันคือไทเทเนียมไนไตร์แต่ว่าพอเราไปดูมันมีสัดส่วนของออกไซด์ที่มันเยอะอยู่นะครับในช่วงต้นแสดงว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดออกไซด์ฟอร์มด้วยก็คือเป็นไทเทเนียมออกไซด์ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็พอลึกขึ้นเนี่ยออกไซด์มันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับก็สังเกตได้ว่าจะมีไทเทเนียมไนไตร์ไทเทเนียมออกไซด์เกิดขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถดูข้อมูลที่เป็น chemical state ได้นะครับแล้วก็ข้อมูลของ film thickness ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างเมื่อสักครู่เนี้ยคือถ้างานมันทั่วไปนะครับอย่างพวกที่เป็นอินออร์แกนิกหรือว่าเป็นเมทัลใช้แค่อาร์กอนไอออนเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ว่าในบางงานเนี่ยมันมีความจำเพาะสูงถ้าเกิดว่าใครเคยรันชิ้นงานที่เป็นออร์แกนิกนะครับแล้วทำการสปัตเตอร์ลิงแล้วมันเกิดการแตกนะครับหรือว่าเสียหายเกิดดาเมจนะครับก็คือเราสามารถใช้ในส่วนของตัวมินิบีมซิกนะครับก็คือตัว GCAS นะครับก็คือตัวอาร์กอนคัตเตอร์เข้ามาช่วยตรงนี้ได้นะครับก็ไอแก๊สคัตเตอร์ไอออนเนี่ยหรือว่า GCAS เนี่ยมันคืออะไรนะครับก็ตัว GCAS นะครับมันคือ
จริงๆมันคืออาร์กอนนี่แหละนะครับแต่ว่ามันเป็นกลุ่มคลัสเตอร์นะครับก็คือมีจำนวนหลายอะตอมนะครับก็คือจับเกาะกันด้วยแรงvan der Waalsแล้ววิ่งมาชนในส่วนของตัวแซมเปิลนะครับมันมีข้อดียังไงผมให้ดูตัวนี้เลยแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นชิ้นงานที่เป็นลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะครับเป็นตินฟิล์มลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ก็เป็นลิเธียมขออนุญาตเรียกเป็นไลพอนนะครับเป็นลิเธียมฟอสฟอรัสออกซิเนไตด์นะครับก็ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นไอออนอาร์กอนแบบโมโนโครมาติกธรรมดานะครับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวคลัสเตอร์ไอออนถ้าเราสังเกต2อันนี้มันแตกต่างกันอะไรนะครับแตกต่างที่ในส่วนตัวลิเธียมพฤติกรรมของมันเนี่ยมันต่างกันสัดส่วนของสตอชิโอมิที่เนี่ยมันต่างกันเนาะนะครับเหตุผลมาจากอะไรอย่างแรกเลยคือพอมันเป็นโมโนโครมาติกอาร์กอนนะครับไอออนเนี่ยสัดส่วนระหว่างพลังงานจนเนี่ยเทียบกับอะตอมเนี่ยมันสูงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคลัสเตอร์ครับอย่างอันเนี้ย20 kV นะครับเราหารไปพันเนี่ยมันจะอยู่แค่สัดส่วนพลังงานต่ออะตอมเนี่ยประมาณแค่20 โวลต์โดยประมาณเองนะครับแล้วมันมีข้อดียังไงให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับก็อันเนี้ยเขายิงตัวอาร์กอนนะครับที่มันเป็นไอออนปกตินะครับมานะครับพอถ้าเกิดว่ามายิงมาเนี่ยพลังงานมันสูงมากๆครับมันจะมีโอกาสที่มันจะเกิดการฝังตัวอยู่บนที่ผิวชิ้นงานนะครับคือมันจะเกิดการชนแบบอิลาสติกแล้วก็คาอยู่ที่ผิวชิ้นงานฉะนั้นมันเกิดการสะสมของประจุมันเลยทำให้ลิเธียมเนี่ยมันเคลื่อนที่ซึ่งไอลิเธียมตรงเนี้ยมันในงานที่เป็นลิเธียมไอออนแบตเตอรี่มันถูกออกแบบมาเพื่อให้มันมีโมบิลิตี้ที่มันสูงอยู่แล้วฉะนั้นมันเคลื่อนที่ง่ายอยู่แล้วนะครับมันเลยเคลื่อนที่ลงมาบริเวณซับสเตทที่เป็นซิลิคอนนะครับถ้าเราสังเกตตัวพีคเนี่ยแต่ตัวสเปกตรัมเนี่ยครับช่วงแรกๆเนี่ยลิเธียมมันจะลดลงมาเนื่องจากว่าบริเวณที่ผิวหน้าตรงนี้ครับไอออนบวกมันถูกเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยมันจะขึ้นสูงเนื่องจากมันเกิดการสะสมกันบริเวณที่อินเตอร์เฟซอันนี้คือเป็นปัญหาของงานออร์แกนิกหรือว่างานที่มีโมบิลิตี้ค่อนข้างสูงของตัวไอออนบวกนะครับมันจะทำให้เวลาเอชชิ่งผิวสัดส่วนของสตอชิโอที่ได้เนี่ยมันจะเพี้ยนนะครับก็ถ้าเป็นคลัสเตอร์ครับมันจะลดปัญหาตรงนี้ได้นะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปมันเป็นกลุ่มพลังงานต่ออะตอมเนี่ยมันน้อยนะครับเวลามันชนมันกระจายออกในทางกว้างฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ทำลายในส่วนของตัวผิวหน้านะครับแล้วก็การที่มันจำนวนเยอะมากๆเนี่ยมันสามารถลดระยะเวลาในการเอชชิ่งผิวได้ด้วยนะครับก็การใช้งานเนี่ยหลักๆก็น่าจะเป็นฝั่งที่เป็นออร์แกนิกโพลิเมอร์นะครับถ้าเกิดมีปัญหาตรงนี้ก็สามารถใช้ตัว GCS เข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวเป็นแมททีเรียลที่มีโมบิลิตี้ค่อนข้างสูงนะครับที่เป็นลิเธียมไอออนหรือว่าโซเดียมไอออนต่างๆตรงนี้นะครับก็การประยุกต์ใช้งานนะครับสำหรับตัวแคสGCS นะครับแก๊สคัสเตอร์เนี่ยก็หลักๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้กับฝั่งที่เป็น UPS นะครับ UPS ก็คือเป็น Ultra Violet นะครับ Spectroscopy Ultra Violet Photoelectron Spectroscopy นะครับก็คือปกติFPS เราจะดูคอร์เลเวลเนาะอิเล็กตรอนคอร์เลเวลแต่ว่าอันนี้เราจะดูที่เป็นวาเลนต์แบนด์เลยฉะนั้นเซนส์มันจะดีกว่ามันจะระดับอยู่ประมาณสัก 1-3 นาโนเมตรแรกนะครับก็อันนี้ก็สามารถประยุกต์ใช้งานในฝั่งที่เป็น UPS ได้ด้วยนะครับก็ส่วนใหญ่เขาใช้ในการ etching ผิวนะครับศึกษาข้อมูลที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับในหัวข้อที่เป็นในส่วนของตัว surface to bulk นะครับก็ถ้ามีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรนะสามารถสอบถามได้หรือไปพูดคุยกันที่บูธก็ได้นะครับบูธบริษัท Scientific นะครับก็มี mock up ตัว XPS มาวางไว้ด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะคุณประวีณชัยยะนะคะ Senior Application Chemist Scientific Equipment ค่ะก็เอาเป็นว่าท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถแวะไปสอบถามได้เลยค่ะบูธอยู่ที่โซนของ Exhibition นะคะทางด้านซ้ายมือนะคะของท่านนะคะซ้ายมือของเวทีค่ะซึ่งวันนี้เราก็มีนะคะสปอนเซอร์นะคะได้นำผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้มีในเรื่องของ Nanotechnology เนี่ยมานำเสนอกันในงานนี้ด้วยนะคะท่านคะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะ Coffee Break กันสักครู่หนึ่งค่ะในช่วงเวลา 11 นาฬิกานะคะจะก้าวเข้าสู่งานแถลงข่าวความสำเร็จนวัตกรรมการจัดการกับเซลล์แก่ในร่างกายมนุษย์นะคะซึ่งพัฒนาจากสารออกฤทธิ์ชะลอวัยค่ะหรือ Reverse นะคะจากพืชสมุนไพรไทยนะคะระหว่างโคโนไลท์บริษัทเนสดา Deep Tech สตาร์ทอัพไทยและศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งช
ชาตินะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเข้าร่วมเป็นสักขีพยานกับงานแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะในช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะคะเรียนเชิญทุกท่านมาบริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ
morning, distinguished guests, ladies and gentlemen. In the few minutes, we're gonna start our opening ceremony. Could you please be seated inside the room? Thank you for your kind cooperation. Distinguished guests, ladies and gentlemen, in the few minutes, we're gonna start our opening ceremony. Could you please be seated in front of the stage? Thank you for your kind cooperation.
Good morning, distinguished guests, ladies and gentlemen. In the few minutes, we're gonna start our opening ceremony. Could you please be seated inside the room? Thank you for your kind cooperation. Distinguished guests, ladies and gentlemen, in the few minutes, we're gonna start our opening ceremony. Could you please be seated in front of the stage? Thank you for your kind cooperation. สวัสดีค่ะสวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะรวมถึงพี่สื่อมวลชนค่ะในนามของบริษัทโคโนไลฟ์จำกัด Deep Tech Startup ภายใต้ศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ Nanotech สวทช.ค่ะพร้อมด้วยพันธมิตรทางธุรกิจบริษัทเอวายาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดและบริษัทวิสเปโอจำกัดนะคะดิฉันชุติมันจันทานิเวศค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวความร่วมมือหรือ MOU รวมถึงการเปิดตัวผลิตภัณฑ์นวัตกรรมด้าน longevity ของบริษัทโคโนไลฟ์และพันธมิตรในวันนี้ค่ะท่านขางานในวันนี้นะคะเราจัดขึ้นภายใต้แนวคิด from deep tech to longevity innovation เพื่อสะท้อนถึงความสำเร็จของการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากทางภาครัฐโดยนักวิจัยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติสู่บริษัทสตาร์ทอัพ
Chronolife ซึ่งถือว่าเป็นสตาร์ทอัพด้าน longevity ของสวทช.นะคะที่ได้มีการต่อยอดองค์ความรู้ด้านสมุนไพรไทยไปสู่การพัฒนาสารออกฤทธิ์และนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เพื่อการชะลอวัยและสุขภาพยืนยาวค่ะตลอดทั้งงานนี้นะคะทุกท่านจะได้ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างบริษัท Chronolife จำกัดกับพันธมิตรทางธุรกิจได้แก่บริษัทเอวายาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดและบริษัทวิสไบโอจำกัดค่ะพร้อมทั้งนะคะต่อเนื่องด้วยการรับฟังเสวนาพิเศษค่ะในหัวข้อ Innovating Longevity Breaking Barriers Defining Global Standard for the Future Economy ค่ะว่าในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีเชิงลึก Deep Tech การขยายสู่เชิงพาณิชย์และการสร้างมาตรฐานระดับโลกเพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรม Longevity แห่งอนาคตค่ะในลำดับต่อไปนี้นะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญค่ะดร.อุรชารักตานนท์ชัยผู้อำนวยการศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาตินาโนเทคสวทช.ค่ะขึ้นกล่าวเปิดงานและแสดงถึงวิสัยทัศน์ถึงความสำเร็จของการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากนาโนเทคสู่สตาร์ทอัพโครโนไลฟ์ที่ต่อยอดองค์ความรู้ด้านพืชสมุนไพรไทยสู่สารออกฤทธิ์และนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ Longevity นะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านอีกหนึ่งครั้งค่ะก็สวัสดีนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้เข้าร่วมงานนะคะ NanoThailand 2025 นะคะนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมงานนะคะการแถลงข่าวความร่วมมือหรือ MOU นะคะซึ่งเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์นวัตกรรมนะคะด้าน Longevity ของบริษัท Chronolife นะคะเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จเราบอกเลยว่าเป็นความสำเร็จจริงๆนะคะจากการที่สวทช.โดย Nanotech มีการจัดตั้งนะคะเป็น Deep Tech Startup แรกนะคะของ Nanotech เองที่มีความเชี่ยวชาญต้องบอกว่าเป็นบริษัทแรกนะคะที่เป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน longevity นะคะก็ในส่วนของ Nanotech เองเรามีสตาร์ทอัพตอนนี้รวมทั้งหมด4บริษัทแล้วนะคะ Chronolife เป็นบริษัทเดียวที่มีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็พูดย้ำตลอดมานะคะในเรื่องของการต่อยอดงานวิจัยจากทาง Nanotech นะคะแล้วก็นำในเรื่องของความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาสารสกัดนะคะสารออกฤทธิ์จากสมุนไพรและที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องของการเน้นทางด้านชะลอวัยแล้วก็ longevity นะคะตอนนี้ทุกคนไม่มีใครไม่พูดถึงเรื่อง longevity นะคะ longevity economy ก็เป็นเศรษฐกิจใหม่นะคะซึ่งก็จะสอดรับนะคะความต้องการปัจจุบันที่มนุษย์มีความต้องการเรื่องของการยืดอายุนะคะแล้วก็ทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นถ้าถามว่าสุขภาพดีขึ้นนะคะผลิตภัณฑ์มีให้เลือกเยอะๆมากมายในท้องตลาดนะคะแต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละค่ะที่เป็นนิชจริงๆที่คิดว่าทุกท่านจะได้มั่นใจนะคะแล้วก็เลือกใช้นะคะดังนั้นต้องขอชื่นชมนะคะอันนี้เป็นผลผลิตจาก Nanotech สวทช.นะคะบริษัท Chronolife ที่สามารถจะพัฒนาเทคโนโลยีเชิงลึกนะคะแล้วก็ก้าวข้ามในเรื่องของข้อจำกัดต่างๆทางด้านการตลาดนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะบริษัทสตาร์ทอัพอย่างเราก็ไม่สามารถจะเดินไปได้คนเดียวต้องมีพันธมิตรนะคะวันนี้ก็ได้มาเป็นสักขีพยานในกับร่วมกับพันธมิตรอีก2บริษัทนะคะก็คือเอวายาอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะแล้วก็บริษัทวิสไบโอจำกัดนะคะก็ต้องบอกว่าพันธมิตรนี่แหละค่ะที่จะช่วยในเรื่องของการผลักดันนวัตกรรมไทยนะคะให้ไปสู่มาตรฐานในระดับสากลนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าทีมเขียนมาให้เลยค่ะเป็นโพยนะคะว่านวัตกรรมที่ Chronolife ต้องการมุ่งเน้นนะคะหรือรวมถึงเป็นเป้าหมายก็คือเรื่องของ innovating นะคะ longevity นะคะ breaking barriers นะคะ defining global standards for the future economy นะคะก็วันนี้ต้องบอกว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะไม่ใช่แค่การลงนามในเอกสารนะคะแต่ว่าเรามุ่งหวังเรื่องของการสร้างระบบนะคะโดยเฉพาะเป็นระบบนิเวศเป็นอีโคซิสเต็มที่ใช้เรื่องของ innovation จริงๆนะคะเป็นองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เชิงลึกมาใช้ในการตอบคำถามนะคะกับเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์สร้างคุณค่าใหม่ๆในทางธุรกิจ
ก็ต้องบอกว่าดิฉันมีความเชื่อมั่นนะคะในสตาร์ทอัพของเรานะคะโคโนไลฟ์ในวันนี้แล้วก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งในแรงบันดาลใจให้กับสตาร์ทอัพใหม่ๆนะคะรวมถึง SME ของประเทศไทยด้วยนะคะที่จะร่วมกันสร้างนวัตกรรมของประเทศให้กับเท่าเทียมในระดับสากลนะคะและที่สำคัญช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะคะให้ไปสู่เวทีโลกด้วยนะคะในฐานะผู้สร้างนวัตกรรมเพื่อชีวิตที่ยืนยาวนะคะหรือ longevity ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะดร.อุรชารักตานนท์ชัยนะคะสำหรับการกล่าวเปิดงานและวิสัยทัศน์อันทรงคุณค่านะคะสะท้อนให้เห็นค่ะถึงในเรื่องของบทบาทของศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาตินาโนเทคนะคะในการผลักดันงานวิจัยเชิงลึกของไทยค่ะให้สามารถต่อยอดก้าวสู่เชิงพาณิชย์ได้อย่างเป็นรูปธรรมนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าศูนย์ไพรไทยเองเนี่ยสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีนะคะนาโนเทคโนโลยีเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะคะในเรื่องของ longevity economy ยืดอายุสุขภาพทางชีวภาพให้ได้มีอายุยืนยาวอย่างยั่งยืนนะคะซึ่งอีกสักครู่ค่ะจะก้าวเข้าสู่วิธีลงนามความร่วมมือค่ะระหว่างบริษัทโคโนไลฟ์จำกัดและบริษัทเอวายาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะคะเพื่อการต่อยอดเชิงพาณิชย์ของผลิตภัณฑ์ Reverse Generate Cream ภายใต้แบรนด์ร่วมเทวเซ่ค่ะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการพัฒนาและนำเสนอผลิตภัณฑ์นวัตกรรม longevity จากพืชไทยสู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะลำดับแรกนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะดร.ทวินเอี่ยมปรีดี CEO และ CTO รวมถึง Co-founder บริษัทโคโนไลฟ์จำกัดขึ้นบนเวทีนะคะเพื่อร่วมพิธีลงนามขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทเอวายาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะคุณกฤตยศชาวณปรีชาค่ะและขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณคณมนตีรัตนันทกูลกรรมการผู้จัดการบริษัทเอวายาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะทั้ง3ท่านนะคะยืนประจำแท่นโลโก้บริษัทนะคะเอาล่ะทุกท่านคะลำดับจะเป็นดังนี้นะคะเรียนเชิญค่ะทั้ง2บริษัทจะหลดปากกาและมองกล้องนะคะและเก็บภาพนะคะก่อนลงนาม1ภาพค่ะทั้ง2ท่านนะคะจะหลดปากกาและมองกล้องได้เลยค่ะนี่คือความร่วมมือนะคะขออนุญาตอีก1ภาพนะคะยังคงจะหลดปากกาและมองกล้องค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญทั้ง2ท่านลงนาม MOU ได้เลยค่ะเรียบร้อยนะคะเสียงปรบมือด้วยค่ะนี่คือพิธีลงนามความร่วมมือนะคะเรียนเชิญทั้ง2ท่านนะคะถือแฟ้มขึ้นมาเพื่อถ่ายภาพร่วมกันค่ะโดยนำโลโก้หรือด้านหน้าขอบคุณมากค่ะนี่คือความร่วมมือครั้งสำคัญนะคะระหว่างบริษัทโคโนไลฟ์จำกัดและบริษัทเอวายาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะคะยังไงช่วงเสวนาเราจะได้รับทราบรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะยังคงถือฟ้า MOU อยู่นะคะเพื่อให้พี่ๆสื่อมวลชนสามารถเก็บภาพนะคะเรียบร้อยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านค่ะยังคงเรียนเชิญดร.ทวินนะคะยังอยู่บนเวทีขอบพระคุณคุณกฤตยศค่ะแล้วก็คุณคณมนด้วยนะคะเอาล่ะค่ะท่านค่ะต่อไปค่ะเราจะไปกันที่พิธีลงนามความร่วมมืออีก1ฉบับนะคะนั่นก็คือระหว่างบริษัทโคโนไลฟ์จำกัดและบริษัทบิสไบโอจำกัดค่ะตรงนี้เพื่อร่วมกันพัฒนามาตรฐาน Certification Mark สำหรับผลิตภัณฑ์ด้าน longevity เพื่อยืนยันประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือของนวัตกรรมในระดับสากลค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะดร.วุฒิพงษ์ผานิชเศรษฐกรค่ะประธานกรรมการบริษัทวิสไบโอจำกัดขึ้นบนเวทีนะคะเพื่อร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านด้วยค่ะเช่นเคยนะคะรบกวนทั้ง2ท่านจะหลดปากกาและหมองกล้องได้เลยค่ะขออนุญาตบันทึกภาพนะคะจะหลดปากกาส่งรอยยิ้มความร่วมมือและหมองกล้องได้เลยนะคะพี่สื่อมวลชนสามารถเก็บภาพได้เลยค่ะ
เรียบร้อยนะคะด้านหลังเรียบร้อยนะคะถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตให้สัญญาณทั้งสองท่านนะคะลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญทั้งสองท่านนะคะนำแฟ้มถือขึ้นมานะคะเพื่อถ่ายภาพร่วมกันค่ะแล้วก็มองพร้อมได้เลยนะคะนี่คือการลงนามบันทึกความร่วมมือนะคะระหว่างบริษัทธรรมไว้จำกัดและบริษัทวิสเปโอจำกัดนะคะผลิตภัณฑ์ด้าน longevity ค่ะซึ่งเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะคะสู่ระดับสากลค่ะเอาละค่ะเรียนเชิญทั้งสองท่านยังคงอยู่บนเวทีนะคะลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทเอวายาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดทั้งสองท่านนะคะกลับขึ้นบนเวทีนะคะเพื่อถ่ายภาพหมู่ร่วมกันค่ะเรียนเชิญคุณกฤตยศชาวนาปรีชาและเรียนเชิญคุณธนมนตีรัตน์ทัตุลค่ะเรียนเชิญขออนุญาตถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะกับทั้ง3องค์กรค่ะที่จะร่วมกันผลักดันนวัตกรรมไทยสู่ระดับโลกนะคะรวมถึงการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอุตสาหกรรม longevity economy ค่ะงั้นมองกล้องได้เลยนะคะนี่คือความร่วมมือครั้งสำคัญนะคะซึ่งถือว่าเป็นเมกะเทรนด์ค่ะการที่เรายืดอายุนะคะสุขภาพทางชีวภาพนะคะให้มีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนเรียบร้อยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้ง4ท่านบนเวทีด้วยนะคะขอบพระคุณทั้ง3องค์กรนะคะที่วันนี้ได้มาแสดงวิสัยทัศน์ความร่วมมือนะคะที่ได้นำในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะหรือนวัตกรรมค่ะเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของสมุนไพรไทยนะคะที่จะสามารถดูแลสุขภาพนะคะองค์รวมนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะคะท่านขาอีกสักครู่ค่ะเราจะไปทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นช่วงวันเสวนาพิเศษนะคะซึ่งจะมาพูดคุยกันภายใต้หัวข้อ Innovating Longevity Breaking Barriers Defining Global Standard for the Future Economy ค่ะซึ่งเราจะมาฟังกันนะคะถึงมุมมองของผู้นำในอุตสาหกรรมแนวทางค่ะการพัฒนานวัตกรรม longevity การสร้างความร่วมมือระหว่างภาควิจัยภาคธุรกิจค่ะที่สำคัญนะคะการวางรากฐานของมาตรฐานระดับโลกหรือ global standard นะคะเพื่อที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรม longevity economy นะคะของประเทศไทยให้สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะคะซึ่งสำหรับช่วงเสวนานี้นะคะเราจะมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง3ท่านขึ้นมาพูดคุยกันภายใต้หัวข้อนี้ค่ะถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตเรียนเชิญท่านแรกนะคะดร.ทวินเอี่ยมปรีดี CEO CTO และ Co-founder บริษัทโคโนไลฟ์จำกัดขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะขออนุญาตเรียนเชิญอย่างต่อเนื่องนะคะเรียนเชิญค่ะคุณกฤตยศชาวนาปรีชากรรมการผู้จัดการบริษัทเอวายาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะและขออนุญาตเรียนเชิญนะคะดร.วุฒิพงษ์พาณิชเศรษฐกรประธานกรรมการบริษัทวิสไบโอจำกัดค่ะนี่คืออีกหนึ่งช่วงสำคัญนะคะที่เราจะได้มาพูดคุยนะคะกับทั้ง3องค์กรนะคะถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตส่งต่อช่วงเสวนาที่น่าสนใจนี้ให้กับทั้ง3ท่านได้เลยค่ะสวัสดีครับก็ไม่ต้องแนะนำตัวแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ได้มีโอกาสช่วง MOU นะครับก็แต่จะขออนุญาตทั้งดร.ทวินแล้วก็คุณกฤตยศนะครับขอเรียกเป็นกันเองนิดหนึ่งขอเรียกดร.นาวพี่นาวนะฮะหรือว่าขอเรียกคุณพร้าวนะครับเนื่องจากว่าปกติเราคุยกันจะคล่องกว่านี้พอเป็นพิธีการเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่นะครับก็ผมเข้าเรื่องเลยเพราะว่าเห็นว่าเรามีเวลาค่อนข้างกระชับมากๆแต่ทีเนี้ยเราอยากจะโชว์นวัตกรรมที่เกิดความร่วมมือนะฮะระหว่างทั้ง2บริษัทนะครับซึ่งอยู่ภายใต้ที่เป็นแบรนด์ร่วมกันนะครับชื่อเทวาเซ่นะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่เราจะเข้าไปถึงฝั่งนวัตกรรมเนี่ยจริงๆอยากให้ทั้ง2ท่านเนี่ยได้เล่าแบ็กกราวน์นิดนึงครับเริ่มจากทางพี่นาวก่อนเลยนะฮะอยากให้ปูแบ็กกราวน์มานิดนึงว่าทำไปทำมาอยู่ในวงการสาย longevity ได้อย่างไรครับ
จริงๆส่วนตัวเนี่ยนะครับต้องเล่าแบ็กกราวด์ว่าเป็นคนจบทางด้านมะเร็งนะครับแล้วเราก็โฟกัสเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมาตลอดนะครับแต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยจากองค์ความรู้ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะๆเนี่ยครับเคยเล่าอยู่เสมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยมะเร็งเนี่ยมันเป็นแค่กิ่งก้านที่สำคัญมากๆของการแก่เป็น NCD ถูกไหมครับมันมีโรคอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าถ้าเรานะครับไปถอยหลังไปอีกไม่ไปโฟกัสแค่โรคที่อาจจะแสดงออกเมื่อมันถึงอาการและปลายเหตุแล้วเราถอยขึ้นมาเนี่ยกระบวนการที่มันนำไปสู่ความเสื่อมหรือ NCD เนี่ยมันแชร์ร่วมกันก็เลยสนใจว่ากระบวนการตรงนี้มันคืออะไรแล้วเราจะทำยังไงให้มันปรับเปลี่ยนได้ในมุมของการปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่มุมของการเป็นยาอย่างเดียวถูกไหมครับซัพพลีเมนต์ก็เป็นไปได้หรือแม้กระทั่งเรื่องความงามก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ว่าเปลี่ยนนะครับแล้วก็มาสนใจการมาดูเรื่องการแก่แทนนะครับและการแก่เนี่ยมันตอบตรงๆเลยใน Product ในกลุ่ม Longevity ครับปกติแล้วเนี่ยคนที่ทำงานในสายวิทย์เนี่ยหรือว่าเป็นนักวิจัยครับเขาจะโฟกัสเรื่องงานที่เป็นงานเฉพาะทางอย่างของพี่นาวเองเนี่ยคือเห็นว่าทำรีเสิร์ชแล้วมีการสกรีนนิ่งสารอะไรพวกนี้ครับมากมายทำไปทำมาอยู่ดีๆอยากจะผลักนวัตกรรมของตัวเองเนี่ยมาเข้าสู่โลกของคอมเมอร์เชียลได้ยังไงครับจะบอกว่าเราเองเนี่ยเป็นนักวิจัยนะครับหน้าที่เราเนี่ยคือเสิร์ฟทำงานให้เอกชนด้วยถูกไหมครับนอกจากทำงานวิจัยของเราไปเรื่อยๆเนี่ยครับเราเจอเพนพอยต์แบบหนึ่งนะครับก็คือว่านวัตกรรมเนี่ยมันเหมือนมูลค่าของปกติแหละมันมีหลายเวลถูกไหมครับบางอย่างเนี่ยมันง่ายในการได้มาบางอย่างเป็นควิกวินบางอย่างมันยากนะครับทีนี้เราเคยมีประสบการณ์เหมือนกันว่าพอเราทำงานที่เรารู้สึกว่าโอ้โหเราทุ่มเทชีวิตกับมันมายาวนานพอสมควรแต่ว่าพอเป็นโมเดลที่เรา licensing ออกไปนะครับก็คือเราปล่อยลูกของเราออกไปให้คนอื่นดูแลบางครั้งเนี่ยคือพอ well innovation เริ่มสูงเริ่มมีความยากในการสื่อสารนะครับเราก็เลยจะเริ่มเห็นว่าบางทีเราปล่อยลูกของเราไปจริงเอกชนเก่งเรื่อง commercialization มากกว่าเรานะครับแต่บางครั้งเนี่ยเขาดูแลลูกเราไม่สุดอะคือลูกเราเป็นแบบเพชรจรัสแสงมากๆในบางครั้งแต่เขาอาจจะเห็นว่ามันเป็นแค่พลอยก็ได้นะแล้วก็มันเลยคิดว่ารูปแบบในการทำ commercialization เนี่ยการเป็น Deep Tech จริงๆเนี่ยมันอาจจะแตกต่างจาก Product ทั่วไปกับ SMB เลยรู้สึกว่าบางครั้งเราต้องจำเป็นต้อง Step Up ขึ้นมาแล้วนวัตกรรมอะครับในส่วนตัวที่ทำมามีหลายตัวอย่างตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในลูกรักคนหนึ่งชื่อ Reverse เนี่ยที่จะเล่าวันนี้นะครับเราก็รู้สึกว่าเราคงต้อง Step Upแล้วดึงตัวนี้ออกมาทำด้วยตัวเองเพื่อให้เรา make sure ว่ามันเดินไปในเวที่ถูกต้องการสื่อสารไม่ over claim มีผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์เหมาะสมอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยคิดว่าอันเนี้ยเป็นเหตุผลหลักที่เราอยากจะผ่านเพนพอยที่เราเคยเห็นมาก่อนครับงั้นก่อนที่จะลงเรื่องลูกรักเทวาเซ่เนี่ยเดี๋ยวต้องขออนุญาตให้คุณพราวช่วยปูแบ็กกราวน์นิดนึงว่าจากสายที่เป็นนักวิจัยทำงาน R&D มาตลอดชีวิตจนก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของการเป็นนักวิจัยในสายเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ OEM สุขภาพและความงามทำไปทำมากลายมาเป็นคนที่ทำงานสาย distribution ได้อย่างไรครับก็ก่อนอื่นนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยแน่นอนผมจบมาเนี่ยผมก็ทำงานด้านวิจัยพัฒนานะครับจากโรงงาน OEM ที่เป็นพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาก่อนนะครับซึ่งตอนนั้นทำอยู่หลายปีนะครับในตอนที่เราเป็นนักวิจัย R&D เนี่ยเรารู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรออกมาแล้วเนี่ยในช่วงแรกเราไม่ได้มีหัวมาร์เก็ตติ้งเนาะเราก็ใส่เข้าไปงานวิจัยแบบนี้มันต้องดีทำไมมันขายไม่ได้ทำไมลูกค้าเอาไปแล้วเขาขายไม่ได้ทำไมเขาไม่ซื้อของเรานะครับพอจุดหนึ่งผมก็เลยลองพัฒนาตัวเองขึ้นมาลองเปลี่ยนสายงานไปอยู่สาย Product Development ซึ่งสายนี้มันจะอยู่ Under Marketing ละคราวนี้เราได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นแล้วว่าบางทีเนี่ยไอของที่เราคิดมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับความต้องการของตลาดเราจะเอาตัวเราเองเป็นที่ตั้งอย่างเดียวมันคงไม่ได้นะครับมันก็เป็นการได้เติมความรู้ในส่วนนี้เข้ามาแล้วก็เลยทำให้เรามาถึงจุดที่ว่าเหมือนกับเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมระหว่างเทคโนโลยีกับมาร์เก็ตติ้งนะครับจากประสบการณ์ที่มีแล้วพอจะเล่าได้ไหมครับว่าคือแบรนด์ที่ไม่แน่ใจว่าเป็นความลับหรือเปล่านะครับแต่ว่าเห็นว่ามีแบรนด์ที่ดิสติบิวต์จากของต่างประเทศแล้วนำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยแล้วก็ขายดิบขายดีมากเลยพอจะแชร์นิดนึงใช่ไหมครับอาจจะไม่ต้องพูดชื่อแบรนด์แล้วแต่บอกว่าเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฮัลโหลได้ยินครับเป็นแบรนด์เสริมอาหารที่เรานำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะครับเป็นตัวแทนเป็นดิสติบิวเตอร์นะครับเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆเลยล่ะแบรนด์หนึ่งสีส้มๆประมาณนี้แล้วกันนะครับทางผมกับหุ้นส่วนมีการไปวิสิตโรงงาน
ของเขาที่แคลิฟอร์เนียนะครับไปเห็นว่าโอ้เขาขอโทษทีครับที่อิลลินอยส์นะครับได้เห็นว่าบริษัทระดับโลกแบบนี้เขามีการผลิตยังไงวิจัยพัฒนายังไงอันดับแรกก่อนก็คือโรงงานผลิตเนี่ยเขาไม่ได้ทำสารสำคัญขึ้นมาเองหรอกนะครับเขาก็มีการไปซอร์ซิ่งจากทั่วโลกนะครับ across the world แต่สิ่งที่เขามีก็คือผมเห็นเครื่องวิเคราะห์ HPLC GC ห้องหนึ่ง20 เครื่อง20 เครื่องเลยคิดแล้วมูลค่าตรงนั้นน่ะถ้าอยู่ในวงการเราจะรู้ว่ามันเท่าไหร่20 เครื่องผมแบบโอ้โหคุณลงทุนตรงนี้เยอะนะครับคือเป็นการการันตีเป็นการที่ให้รู้สึกว่าสินค้าเขาเนี่ยมีคุณภาพมีมาตรฐานอันนั้นคือสิ่งที่เขาโฟกัสนะครับทีนี้แบรนด์นี้มันเป็นที่รู้จักระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเราสามารถมันตอนนี้ก่อนจะทำเนี่ยเหมือนกับเขามีการขายผ่าน iHerb อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาในบ้านเราอยู่แล้วเป็นโอกาสดีที่ทางเราได้ทำนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้มาทำตรงนี้ก็คือมันเป็นจังหวะที่สินค้าเทรนด์กลุ่มเรียกว่า longevity เนาะมันขึ้นมาเราเห็นข้อมูลเห็น Data พวกนี้นะครับว่าสินค้าพวกนี้มันโตคือแบรนด์นี้สินค้าเขาหลากหลายพอเรามีโอกาสได้ทำแบรนด์นี้สิ่งที่เราได้แน่นอนแบรนด์ไม่ใช่ของเรานะครับแต่สิ่งที่เราได้ก็คือฐานลูกค้าก็คือข้อมูลหรือ Data นะครับเรารู้เลยว่าทิศทางของ Supplement หรือกลุ่มที่เป็น Wellness เป็นยังไงอเมริกาเทรนด์เขาจะล้ำเราไปประมาณ 2-3 ปีอยู่แล้วนะครับเราเลยรู้ว่าเฮ้ยจังหวะแบบนี้สินค้ากลุ่มไหนที่มันเติบโตขึ้นมาได้ดีนี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาต่อยอดได้ครับผมแล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ตัดสินใจว่าอยากจะนำที่เป็นเทคโนโลยีของไทยนวัตกรรมของไทยเนี่ยมาผลักแล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นเทวาเซ่ครับผมจริงๆอ่ะประมาณสักปีที่แล้วนะครับช่วงต้นปีทางผมกับหุ้นส่วนได้มีตอนที่ไปวิสิตโรงงานเนี่ยเราได้ไปดูงานที่ชื่อว่า National Product Expo West นะครับที่อานาเฮมที่แคลิฟอร์เนียเราได้เห็นผู้ประกอบการระดับนานาชาติแล้วกันนะครับเอาพวกนวัตกรรมเอาสารสำคัญต่างๆเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นไปโรดโชว์ตรงนั้นนะครับมีเทรดเดอร์อินเวสเตอร์เข้ามาให้ความสนใจมากมายแต่ณจุดนั้นเราเห็นเลยว่าของเมืองไทยอ่ะไม่มีเลยมีแค่บริษัทใหญ่ที่เอากะทิไปออกบูธเล็กๆแค่กะทิเองนะครับแค่นั้นเองแค่น้ำมะพร้าวเองทั้งที่โอ้โหนั้นเป็นโอกาสมหาศาลมากนี่ครับแล้วพอเรากลับมาเรามีการด้วยคอนเนคชันที่มีด้วยการพูดเจอกันไปกันมาแล้วได้มีโอกาสพบปะทั้งคุณวุฒิแล้วก็ทางดร.นาวแล้วมาคุยกันเนี่ยคือพอเราได้ฟังข้อมูลนะครับในฝั่งของดร.นาวเกี่ยวกับงานวิจัยของตัวกลุ่มที่เป็น longevity ของเขาก็คือตัว Reverse กับ Sinolase เนี่ยเห็นสิ่งที่เขาทำเกี่ยวกับ longevity เกี่ยวกับ 12 hallmark ต่างๆเนี่ยผมเองคือเราเองก็มีความเป็นนักวิจัยอยู่ในตัวระดับหนึ่งเนาะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยงานวิจัยของเขาที่ดร.เขาทำเนี่ยมันลงลึกไปกว่าไอ้ที่เราไปเห็นจากต่างประเทศอีกอันนี้คือสำคัญมากนะครับคือแล้วทำไมเขามีของดีขนาดนี้อยู่เทคโนโลยีขนาดนี้อยู่งานวิจัยแบบนี้อยู่ทำไมเราจะสู้เขาไม่ได้ล่ะทำไมเราไม่สามารถผลักดันกลุ่มนี้ออกไปได้อันนี้คือจุดที่ผมกับหุ้นส่วนคุณโจนี่คือมาคุยกันเลยว่าเฮ้ยมันอันนี้คือเพชรเม็ดงามจริงๆแล้วถ้ามีโอกาสเราไม่ควรจะปล่อยให้มันหลุดมือแน่นอนนะครับครับซึ่งกลับไปที่พี่นาวคือด้วยความที่ทำงานกับพี่นาวมานานมากรู้ว่าวิธีการตัดสินใจเลือกพาร์ทเนอร์ของพี่นาวเนี่ยจะมีความละเอียดและคิดรอบคอบมากๆแล้วก็ลูกรักที่เป็นงานวิจัยของพี่นาวเนี่ยพี่นาวทุ่มเทแล้วก็ให้รายละเอียดไม่ใช่แค่มุมมองของฝั่ง scientist แต่พี่นาวเนี่ยมีความเป็น artist ด้วยอะไรคือสิ่งที่ตัดสินใจที่อยากจะร่วมงานกับทางคุณพราวครับจริงๆต้องบอกว่าพอเรามี Network Connection ใช่ไหมครับเราก็จะ trust ในคุณวุฒิซึ่งเรารู้จักกันมานานว่าถ้าเป็นคนที่พาร์ทเนอร์เราแนะนำมาเนี่ยอย่างน้อยต้องเป็นอันดับแรกนะก่อนเรื่องอื่นต้องเป็นคนดีอันนี้สำคัญนะฮะเพราะเราเป็นนักวิจัยเนี่ยเราไม่สามารถจะไป protect กันโกงสารพัดได้เราไม่เก่งพอไม่มี lawyer นะฮะก็เลยอันดับแรกต้องเป็นคนดีก่อนเสร็จแล้วก็มาคุยกันว่าความสนใจตรงกันไหมครับเสร็จแล้วพอเห็นว่าเขามีความสนใจเป็น distribution partner ได้นะครับก็เลยคิดว่าต้องมาจับมือกันเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะคนโน้นไลฟ์นะครับ Deep Tech Startup ของสวทช.หรือของมหาวิทยาลัยอื่นๆเนี่ยจุดตายพวกเราก็คือ Sales and Marketing ถูกไหมครับเรามี Tech แต่ Tech จะไปสู่ commercialization ได้ยังไงตรงนี้เป็นจุดสำคัญก็เลยคิดว่าเราต้องจับมือกันแล้วจับแบบไหนดีล่ะจับแบบ distribution แบ่ง margin เฉยๆหรือว่าจับให้มันแน่นกว่านั้นก็คือเป็นการออกแบรนด์ร่วมกันเลยมันก็เลยเป็นที่มาของชื่อแบรนด์ที่ชื่อว่า Thailand by Chronolife แล้ว Thailand เนี่ยมี element ของ Chronolife 100% นะครับเพราะมันมาจาก
เทวาใช่ไหมครับก็คือ God แล้วก็เซก็คือความเป็น French ซึ่งคนออนไลน์เราได้รางวัลจากฝรั่งเศสจากยุโรปมาเราก็ต้องมีความเป็น French นะฮะก็เลยเป็นเทวาเซนะครับ by คนออนไลน์ต้องอยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่อการันตี scientific background ของมันครับแล้วพอตัดสินใจร่วมงานกันเนี่ยเห็นว่าปล่อยลูกรักออกมา1ตัวเพื่อเริ่มต้นทำ product ร่วมกันก่อนพอจะแชร์ได้ไหมครับว่านวัตกรรมที่เราเอามาเปิดตัวแรกเนี่ยคืออะไรได้ครับก็วันนี้อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับแม้กระทั่งคุณวุฒิหรือว่าคุณโจ้คุณพราวก็ไม่เคยดูผลทั้งหมดนะครับอันนี้จะบอกว่าเป็นแค่บางส่วนจริงๆเพราะว่าเราขี้เกียจทำ data ที่เป็นปึกๆเนี่ยนะครับอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับว่าความละเอียดของงานวิจัย Nanotech สวทช.เนี่ยเราจริงจังจริงๆนะครับเราจับเริ่มต้นเนี่ยก็คือเสาหลักสภาวะชราหรือรากการแก่ก็คือเซลล์ซอมบี้ก่อนในการทำนวัตกรรมตัวนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยครับเราจะถามว่าในการจัดการเซลล์ซอมบี้มันมีหลายวิธีนะครับก็คือเราจะฆ่ามันให้ตายไปเลยซึ่งเรามีนวัตกรรมตัวแรกก็คือซีโนเลสเซรั่มไปแล้วนะครับซึ่งตัวนี้นี่ก็คือเป็นแฟลกชิพของเราอีกตัวหนึ่งขวามืออยากให้ทุกคนดูคำว่าเซโนมอร์ฟิกนี่คือศัพท์วิทยาศาสตร์นะครับแปลว่าเราจัดการเซลล์ซอมบี้โดยไม่ให้มันพ่นสารอักเสบให้มันไปทำลายเซลล์อื่นๆน้อยลงนะครับกลับมาเป็นเซลล์ที่ normal มากขึ้นเราโฟกัสสารตัวนี้ในฟังก์ชันนี้นะครับสิ่งที่ผมทำก็คือว่าเราค้นหาสารจากพืชไทยนะครับจากการทำ compound screening นะครับมีสารบริสุทธิ์จากพืชไทยเยอะมากๆนะครับเราทำ screening หาว่าสารไหนเนี่ยสามารถที่จะยับยั้งการแก่ระดับเซลล์ได้ดีที่สุดปรากฏว่า base compound นะครับมีอยู่2ตัวแมปมาอยู่ในพืชเดียวกันพืชนั้นคือพืชไทยคือพลับพลึงนะครับอันนี้เราก็เลยเริ่มต้นจากการทำวิจัยเชิงลึกและแบ็กกลับไปพัฒนากระบวนการสกัดนะครับจนกระทั่งต่อยอดมาเป็นตัวสารที่ชื่อว่า reverses ก็มาจากคำว่า reverse นะครับย้อนกลับการแก่ชรานะครับอยากให้ดูเร็วๆว่าความเจ๋งอันนี้เราได้รางวัลที่เจนีวาที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับความเจ๋งของ reverses ก็คือในประสิทธิภาพการย้อนกลับการแก่ชราเนี่ย drop ที่เท่ากันเนี่ยเรา benchmark อยากให้ดูว่าไม่ได้ benchmark แค่สาร1ตัว2ตัวเหมือนคนอื่นนะครับเรา benchmark กับกลุ่ม drugs ที่เป็นยาชะลอวัยนะครับทาง longevity กับกลุ่ม pure compound ที่ใช้ในเครื่องสำอางแล้วก็cosmetic ingredient จาก top global brand ทั้งหมดเนี่ยไม่มีตัวไหนที่ได้ประสิทธิภาพเทียบเท่าสารที่อยู่ใน reverses เลยนะครับแล้วพอเราทำเรารู้นะครับสารบริสุทธิ์ไม่สามารถ commercial ได้เราก็เลยพัฒนากระบวนการสกัดแต่สังเกต3กราฟสุดท้าย compound 1 compound 2 reverses ประสิทธิภาพเท่ากันทั้งหมดถึงแม้ไม่ใช่สารบริสุทธิ์ประสิทธิภาพเทียบเท่ากันอันนี้คือทำให้เรารู้ว่าเรา scale ได้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับย้อนการแก่ชราได้เราไปดูเสาหลักอื่นๆอย่างเช่นการฟื้นฟูไมโตคอนเดรียซึ่งเป็นแบตเตอรี่ของเซลล์อันนี้คือแบตเตอรี่เราเนี่ยคือ1ในเสาหลักการแก่ชรานะครับรีเวอร์เซสจะเห็นรูปสีแดงเข้มขึ้นนะครับเมื่อเซลล์สูญเสียการทำงานของไมโตคอนเดรียเนี่ยสีแดงหายไปพอเราทาหยดรีเวอร์เซสลงไปมันกลับคืนมาอันนี้แปลว่ามันปกป้องไมโตคอนเดรียต้านอนุมูลอิสระได้นะครับไม่พอแค่นั้นนะครับการลดการอักเสบเรื้อรังนะครับเราทดสอบทั้งในเซลล์ในผิวหนังคนเนี่ยสามารถลดการอักเสบได้หลากหลายไบโอมาร์เกอร์มากนะครับอันนี้ก็เป็นอีก1เสาหลักเหมือนกันนะครับอันนี้3เสาหลักเข้าไปแล้วนะครับในมุมของคอลลาเจนแล้วก็ไฮยาฟื้นฟูผิวมันต้องเกิด something ขึ้นมาในผิวถูกไหมฮะหลังจากที่จัดการเซลล์ซอมบี้แล้วเราก็เห็นว่ามันฟื้นฟูคอลลาเจนได้ 100% นะครับอันนี้คือผลดีมากกระตุ้นการสร้างไฮยาได้เกือบ 200% เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพฟื้นฟูผิวดีจริงๆนะครับไม่พอนะครับเราเปรียบเทียบประสิทธิภาพ overall เลยมุมชะลอวัยของ reverses เนี่ยกับสารที่เป็น top active ingredient จากต่างประเทศทั้งหมด8ตัวนะครับจากรูปเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า reverses ชนะทุกมิตินะครับในปริมาณสารที่เท่ากันนะครับเราก็เลยไปเทียบต่อนะฮะเป็นคนบ้าก็เทียบต่อไปเทียบกับ top counter brand reverses อย่างเดียวไม่มีการ formulate dosage 0.04% ชนะ top counter brand ไหมใน segment anti aging จากการดู 678 biomarker ทั้งหมดนะครับชนะทุกแบรนด์นะครับรองจากเราคือ SD ตื้อแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์หนึ่งนะฮะก็ดูได้3 พยางค์ใช่ไหม3 พยางค์อันนี้คือ segment ของ anti aging นะครับถ้า segment whitening reverses นะครับน่าสนใจมากว่ามันทำให้ผิวกระจ่างใสได้ดีมากๆจากรูปจะเห็นชัดนะครับในการทดสอบผิวหนัง3มิติลดเมลานิน 60% ใน2 สัปดาห์เมื่อเราเอามาเทสกับ top counter brand ใน segment whitening ลองลงมาขวดละ 15,000 ชนะนะครับ
แข่งกับขวดละ15,000แข่งกับขวดละ15,000ดรอปลงไปบนผิวหนังแล้วจะบอกว่าอันนี้ยังไม่ฟอร์มูลเลตเป็นอนุภาคนาโนนะครับอันนี้คือสเต็ปแรกก่อนเราก็ถึงรู้ว่าเรามีของดีในมือนะครับแล้วมาจากพืชไทยที่เราทำต่อคือ encapsulate นะครับในรูป complex กับ NAD NAD นี่กำลังดังถูกไหมครับอยู่ในอนุภาคนาโนซึ่งเป็นความเชี่ยวชาญของ Nanotech อยู่แล้วนะครับให้สารเสถียรมากขึ้นนะครับแล้วเราก็ไปเทียบต่ออีกกลับมาทำในผิวหนังคนว่าถ้า encapsulate แล้วว่าประสิทธิภาพเท่าเดิมจริงหรือเปล่าบางครั้ง encapsulation ประสิทธิภาพลดลงนะฮะเพราะมันโหลดสารได้น้อยแล้วก็เปรียบเทียบ before after ก่อน encap หลัง encap โอเคพอๆกันไม่มีปัญหาจึงไปต่อนะครับเราก็เลยไปต่อในมุม safety ด้วยเราทำ safety แบบ full stream นะครับการระคายเคืองการทำลายสารพันธุกรรมการก่อการแพ้ทุกอย่างนะครับ full stream แล้วพอทำเป็นอนุภาคกลับมาทำ clinical trial การระคายเคืองใหม่อีกทีนึงเรียกว่าดู safety แบบหมดนี่เฉพาะหน้านี้ก็ไม่รู้ตั้งเท่าไหร่เลยนะคะเงินงบประมาณที่ลงไปเข้าหลังจะถามเนี่ยว่าตัวแบรนด์เนี้ยหรือว่าเทคโนโลยีเนี้ยทดสอบอะไรบ้างเนี่ยคือไม่ได้แล้วนะครับต้องถามว่าไม่ทำอะไรบ้างถูกต้องครับถูกต้องเพราะทำครบเพราะเราเป็นคน over ทุกอย่างนะ over acting clinical trial จะบอกว่าเวอร์ชันแรกนะครับเราทำเป็นเซรั่มก่อนนะครับแล้วขึ้น clinical full clinical trial เลยเห็นผลใน14 วันนะครับเรียบร้อยเลยแต่พอทำเสร็จเบื่อแล้วไม่ชอบเซรั่มขอเป็นครีมทำใหม่นะครับทำใหม่เราก็เลยทำสูตรใหม่อยู่ภายใต้เทเวเซ่เนี่ยนะครับเป็นรูปแบบครีมแต่ว่าก็มีความคล้ายเดิมนะครับเราเอาตัวครีมของเรามาทดสอบปรากฏว่าปกป้องผิวหนังได้นะครับลดการอักเสบได้ 84% ฟื้นฟูไฮยาได้ 240% ในรูปแบบ Final Products เราเคยพูดกันไปแล้วนะว่าเทสแต่ตัว ingredient อย่างเดียวไม่พอนะเธอต้องเทสตัว Final Products ด้วยถูกไหมครับแล้วก็เราก็เลยมาเปรียบเทียบอีกนะครับกับ Top Counter Brand อีกเราเล็งคู่แข่งทางการตลาดไว้แล้วว่าเราจะมาชนกับใครนะครับมี2แบรนด์ E กับแบรนด์ L พูดไม่ได้นะครับแต่เราเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการลดการอักเสบจากปัจจัยภายนอกนะครับของเราก็ชนะนะครับทั้ง2แบรนด์ที่เป็น Competitor นะครับแล้วก็อีกอันนึงคือการกระตุ้นการสร้างตัวไฮยานะครับก็เช่นเดียวกันเราก็ชนะอีก2แบรนด์นะครับอันนี้คือเป็นตัวproduct สุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็อยากจะให้อีกนิดเดียวนะครับว่าเรา undergoing clinical trial ใหม่อีกทีหนึ่งคือเป็นคนบ้าเพราะว่าเราทำ clinical trial ในรูปแบบเซรั่มไปแล้วเขาเปลี่ยนครีมไม่ได้ฉันเป็นคน advocate เรื่องต้องทำ testing ใช่ไหมครับใน final formulation เมื่อเปลี่ยนต้องขึ้นใหม่นะครับและท้ายที่สุดเลยรับรองไม่มีใครทำแน่ๆก็คือว่าเราทดสอบ hypoallergenic การก่อการแพ้ที่มาตรฐานอเมริกา100 คนนะครับโอ้100 คนใช่ครับเพราะว่าอเมริกาไม่ accept เมืองไทย accept ที่50 คนแต่อเมริกาต้องเป็นอย่างต่ำ100 คนถึง200 คนเราทำ100 คน2 product ที่วางคู่กันนะครับค่าการระคายเคืองเป็น0ไม่มีสักหนึ่งอาสาสมัครที่เกิดแบบปกติมันจะมีบวกลบนะฮะแดงไม่รู้ไม่มีฮะทั้ง2 product ผ่าน 100% อันนี้ก็คือคิดว่าเราสามารถในฐานะพี่จิวอยู่ตรงนี้ว่าสามารถภาคภูมิใจได้ว่านวัตกรรมของ Nanotech ที่ทำโดยพวกเราเนี่ยครับก่อนออกไปสู่ตลาดเนี่ยจะไม่เจออีกแล้วนะฮะแม้กระทั่งท็อปแบรนด์กล้าบอกได้เลยที่จะทำเยอะขนาดนี้คุณพาวครับจากมุมมองและสายตาของคนที่ทำ R&D ให้กับสาย OEM แล้วก็เคยอยู่องค์กรแบบที่เป็น global brand มาก่อนด้วยเห็นผลทดสอบแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับก็ต้องใช้คำว่าประทับใจมากครับเพราะว่าคือปกติในสายโรงงาน OEM เนี่ยส่วนมากเขาจะ refer จากผลทดลองของตัว ingredient อยู่แล้วนะครับผมกล้าพูดว่าเกือบทุกแบรนด์แหละไม่ใช่เฉพาะพวก supplement นะพวก personal care ต่างๆด้วยนะครับคือตอนที่ผมทำงานระดับตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะเป็นบริษัทระดับโลกเนี่ยผมอยู่ระดับแบบก็ในเมืองไทยระดับใหญ่ละบริษัทระดับ100 ปีเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มีผลวิจัยอะไรขนาดนี้นะครับจนบริษัทสุดท้ายก่อนที่จะออกมาทำของตัวเองเต็มตัวเนี่ยเป็นบริษัทขายตรงระดับโลกเลยแล้วกันครับอันนี้มีละเพียงแต่ว่าเขามีทำจริงๆเพราะว่าอันนั้นคือต้องเป็นแบบเป็นบริษัทระดับยอดขายเป็นแสนล้านถึงจะได้อินเวสต์ใบว่าพยัญชนะแรกคือตัว A ตัว A 2 พยางค์คือเหมือนกับว่าคือต้องเป็นสเกลการขายระดับแบบนั้นถึงจะอินเวสต์แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกตัวที่จะลงมาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือก็เลยแบบรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้มันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ระดับแค่ในประเทศละมันคือสิ่งที่ควรจะไปได้แบบ global เพราะว่าดีกรีของเขานี่เป็น top 3 finalist ในงาน cosmetic victory เนาะแค่เห็นรางวัลก็แบบครับนะครับเยอะมากๆเห็นงานแบบนี้แล้ว
แพลนของการจะ commercial product ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างครับได้ครับอันดับแรกเลยนะครับด้วยช่องทางที่เรามีนะครับเรื่องของช่องทางการขายเนี่ยเราค่อนข้างจะมีอยู่แล้วนะทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญผมมองว่ามันต้องเป็นการ educate คนก่อนให้มีความรู้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแผนที่เราวางมันไว้ก็คือเราจะมีการทำการสื่อสารนะครับก็โดยใช้ความรู้ที่ดร.ทวินดร.นาเขามีแหละทำเป็นช่องพวก YouTube Podcast เพื่อให้ความรู้กับคนที่สนใจก่อนนะครับเพราะว่าคำว่า longevity มันใหม่เนาะมันต้องเข้ามาใหม่นะมันมี life span health span longevity เข้ามาเนี่ยแล้วมันไม่ใช่แค่การกินหรือทาแต่มันเป็นหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับการปรับการดำรงชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าเราให้ความรู้กับเขาที่เหมาะสมแล้วก็เหมือนกับให้คนเริ่มตระหนักว่า longevity จริงๆมันคืออะไรนะครับผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีก่อนนะครับในช่วงเฟสแรกนะครับแล้วก็เรื่องของช่องทางการขายเนี่ยเรามีการเตรียมที่จะลอนช์ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เรียบร้อยแล้วเรามีการคุยกับพาร์ทเนอร์ออฟไลน์ในการกระจายสินค้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงเรามีแผนที่จะเปิดร้านที่เป็น physical store ของเราเองมี physical store เห็นว่าอยู่ใจกลางเมืองด้วยใช่ครับทำเลที่ดีโดย connection ที่ทางคุณคณมนเขามีเนี่ยนะครับก็จะมีคอนเซปต์ที่ค่อนข้างจะพิเศษหน่อยก็คือเราจะมีการเรียกว่าพาร์ทเนอร์กับthird party lab แถวๆนี้แหละครับนะแถวๆนี้นะครับเพื่อการทำมันไม่ใช่การที่จะเอาสินค้าอะไรมาขายก็ได้แต่เหมือนเราเป็นศูนย์กลางในการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือหนึ่งต้องมีความปลอดภัยนะครับสองต้องมีปริมาณสารสำคัญเหมือนที่คุณเคลมบนฉลากและถ้าเป็นไปได้ก็คือ3ก็คือต้องมีการทำวิจัยเรื่อง efficacy นะครับจะเป็นตัวการที่จะเลือกผลิตภัณฑ์เหล่านี้เข้ามาไม่จำเป็นต้องเป็นเทเวอร์เซ่อย่างเดียวแน่นอนโคโรไลท์ต้องมาอยู่แล้วหรือแบรนด์อื่นๆที่เรามีคอนเนคชันกันหรืออินกรีเอนต์อื่นๆที่ทางของดรมีของคุณวุฒิมีเราอยากจะเอามาต่อยอดตรงนี้นะครับพอแตะมาเรื่องของความปลอดภัยเรื่องความโปร่งใสในการเคลมตัวสารสำคัญจริงๆก็มีพาร์ทหนึ่งที่แอบอยากแชร์อินไซต์ครับคือประเด็นเรื่อง longevity เนี่ยเราพูดกันถึงเรื่อง longevity economy แต่ในแง่ของการทำการตลาดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคนเอามาใช้เป็น buzzword ในการเอาไปขายของทีนี้ผมเองเนี่ยก็มีโอกาสได้เก็บตัวอย่างในท้องตลาดเนะอย่างมีกระแสเรื่องของตัว astaxanthin นะเป็นกระแสที่ตอนนี้กำลังดังมากคนกำลังซื้อ astaxanthin มาทานผมไปเก็บมาประมาณ12แบรนด์ในท้องตลาดที่เป็นท็อปแบรนด์นะก็ไปพบความจริงอันหนึ่งครับโดยการที่ผมเอามาทำการเตรียมแล้วฉีดเข้า HPLC ก็พบปัญหาอันหนึ่งดีแคลร์ไว้ที่ฉลากตัวเลขหนึ่งแต่เวลาตรวจออกมาเจออีกตัวเลขหนึ่งซึ่งต่ำกว่านะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เฉพาะ astaxanthin แต่เราเจอกันอีกหลายๆ ingredient ซึ่งปัจจุบันเราทำที่เป็น internal data ของเราอยู่นะครับทีนี้แบรนด์ที่เขามีการเคลมโดยที่ไม่ได้ใส่สารจริงหรือไม่ได้มีการทดสอบจริงแต่มาเคลมเรื่องของตัวสรรพคุณเหล่านี้ครับพี่นาวเราจะมีวิธีการแยกความเป็นนวัตกรรมแบรนด์ของเราเนี่ยอย่างไรเพื่อไปต่อสู้กับของที่ไม่ใช่ของแท้นะพี่นาวมีแนวทางยังไงครับจริงๆคิดว่าสุดท้ายแล้วอะครับมันคือคอมมูนิเคชันอย่างเดียวเลยว่าแบรนด์นั้นน่ะทำวิจัยอะไรมาบ้างเพื่อแบ็กอัพแล้วเราก็เช่นที่เราคุยกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วคือการทำวิจัยเนี่ยมันต้องแบ็กกลับมาถึงตัว Product สุดท้ายไม่ใช่ว่าอ้างอิงผลหรือว่าทำแค่ตัวสารอย่างเดียวถูกไหมครับคิดว่าอันนั้นน่าจะเป็นการแบ็กอัพที่สตรองที่สุดแล้วเพราะว่าเข้าใจว่าการอยู่ดีเราจะไปจ้างเติร์ดปาร์ตี้ไปแบบ verify แบรนด์คนอื่นมันอาจจะทำไม่ได้ใช่ไหมครับทำไม่ได้ก็เลยคิดว่าผู้บริโภคเนี่ยทำได้อย่างเดียวก็คือเลือกแบรนด์จาก communication ที่มีงานวิจัยจริงๆซึ่งอันนี้นาคิดว่ามันเป็นจุด challenge ของพวกเราเพราะปกติเห็นนะคะว่าบางแบรนด์มีผลอยู่1กราฟ2กราฟมันอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใน everything มันสื่อสารง่ายเพราะเรามีเป็น100กราฟเลยนึกไม่ออกจะสื่อสารยังไงจะกลายเป็น publication เลยนะครับมันก็จะเป็นความซับซ้อนอีกแบบหนึ่งนะครับที่ challenging เหมือนกันแล้วเรื่องของ conflict with FDA ก็เป็นประเด็นเหมือนกันในมุมที่ว่าถึงมีผลวิจัยแต่คำพูดในการสื่อสารต้องระวังว่าคำพูดอย่างไรที่มันจะไม่ถูก define ว่า overclaim ถึงแม้มีผลวิจัยรองรับครับก็จะเป็นประเด็นที่เนื่องจากว่าเราต้องถ้าเราจดผลิตภัณฑ์อยู่ในหมวดผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสิ่งที่เราดำเนินการก็ต้องสอดคล้องกับพรบผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเพราะว่ามีกฎหมายฉลากควบคุมอยู่อีกทีหนึ่งนะครับ
ก็จริงๆก็เป็นจุดเริ่มต้นด้วยครับที่จากองค์ความรู้ของทางฝั่ง Chrono Life เราก็มีแผนว่าเรากำลังพัฒนาตัวไกด์ไลน์นะครับสำหรับการคอนเฟิร์มว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เรียกตัวเองว่าเป็น longevity products เนี่ยจะต้องดำเนินตามไกด์ไลน์อะไรแล้วก็เดี๋ยวจะมีแผนที่เราจะ launch ตัว certification trademark อีกทีหนึ่งซึ่งพี่นาวพอจะแชร์คอนเซปต์สั้นๆให้ฟังได้ครับคือการแก่มันมี12กระบวนการที่ทำไปสู่การแก่ใช่ไหมครับแต่เรารู้ว่าใน12กระบวนการนี้มันจะมีบางกระบวนการที่คอน sumer เนี่ยให้ความสำคัญมากๆคือแบบอยากได้จังเลยเรามุ่งไปอันนั้นก่อนเราจะทำ certification มาคล้ายๆกับเหมือนภาษาอะไรเชลชนชิมหรอ Michelin Star โอ เรา เค ต้องระดับ Michelin นะ โอเคถ้า Michelin Star เนี่ยแต่เราเป็น Michelin Star สำหรับ verification ว่ายืดเทโลเมียร์ได้ไหมย้อนกลับอายุชีวภาพได้จริงไหมเป็นมาร์กแบบอย่างนี้นะครับว่ามันไม่ใช่เป็นบายบังคับแล้วมันเป็นภาคสมัครใจที่จะให้บริษัทสามารถที่จะ apply มาแล้วเรามีหน้าที่ในการ verify ดูข้อมูลการทำวิจัยทั้งหมดว่าเพียงพอไหมในการที่จะ verify มาร์กนี้อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นสเต็ปที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนถูกไหมครับก็เป็นพาร์ทที่เราจะช่วยส่งเสริมเรื่องของ transparency ความโปร่งใสในอุตสาหกรรมว่าถ้าคุณเคลมว่า longevity เนี่ยจริงๆแล้วอาจจะต้องมีกลไกของการที่จะ trace กลับตรวจสอบย้อนกลับนะครับทีนี้เรามีเวลาค่อนข้างจำกัดเนี่ยผมเลยมา10 นาทีแล้วแต่อย่างน้อยเนี่ยเราต้องให้ทั้งสองท่านได้ฝากให้กับผู้ประกอบการหรือว่าผู้บริโภคที่กำลังสนใจตัวเทคโนโลยีทั้งสองท่านนะครับเริ่มต้นที่คุณพร้าวก่อนก็ได้ครับสำหรับทางผมนะครับคือผมมองว่าตรงนี้ณจุดนี้เหมือนเป็นการเริ่มต้นของทางเรากับทางของตัว Chrono Life เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่การร่วมมือกันระหว่าง 2-3 บริษัทแต่มันเหมือนกันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะสร้างเหมือนกับเป็นอีโคซิสเต็มเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์กลุ่มที่เป็น longevity แต่ไม่ใช่แค่สักแต่ว่าออกสินค้าแต่ต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพจริงทั้งความน่าเชื่อถือในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องของการทดสอบอย่างที่ดร.พูดมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ถ้ามีเหมือนกับผู้ประกอบการอื่นๆบริษัทอื่นๆที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมมือกันเพื่อการพัฒนาต่อยอดตรงนี้ต่อไปได้ครับมาถึงพี่แนวบ้างครับเช่นเดียวกันนะครับก็คือจริงๆChrono Life เนี่ยก็เราก็มองหาพาร์ทเนอร์ไม่ใช่แค่ที่เรามีอยู่แต่เรามองหาคนที่มีแนวคิดคล้ายๆกันว่าอยากทำของดีจริงๆอันนี้เราก็มาพาร์ทเนอร์กันในหลายๆรูปแบบได้นะครับจะทำ Product ตัวใหม่จะ X Collab กันยังไงก็อันนี้ก็ยินดีนะครับส่วนถ้าเป็นตัวที่จะ launch เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเซรั่มซิโนเลสหรือว่าตัวครีม Reverse เนี่ยเรามีแพลนจะ launch ปลายปีนี้แหละถูกไหมครับน่าจะร้อนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เคยใช้ท็อปเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆเนี่ยนะครับกล้าบอกได้เลยว่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวอยากให้เปิดใจก่อนอย่าเพิ่งแบบว่าปิดกั้นแบรนด์ไทยนะครับลองมาดูนวัตกรรมขั้น Max นะครับแล้วกล้าพูดว่านาวเองทำงานกับท็อปแบรนด์ระดับ global เหมือนกันนะครับก็อยากให้มาลองดูเปิดใจแล้วก็ลองใช้เพื่อเราจะได้อ่อนเยาว์ไปพร้อมๆกันฮะโอเคครับก็จับมือกันวันนี้ระหว่างทั้ง 2-3 บริษัทนี้แล้วนะฮะไม่ได้แปลว่า Ecosystem เราขยายไม่ได้สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในเครือข่ายแล้วมีจุดมุ่งหมายเดียวกันอย่างที่คุณพาวกล่าวนะครับก็ยินดีที่จะต้อนรับเข้ามาสู่ Ecosystem ของพวกเรานะครับก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่นาวแล้วก็ขอบคุณพาวมากครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะภาพความร่วมมือนะคะระหว่างภาครัฐเอกชนและก็ภาควิจัยนะคะที่ร่วมกันขับเคลื่อนนวัตกรรมด้าน longevity ของประเทศไทยค่ะจากเทคโนโลยีเชิงลึกนะคะสู่ commercialization สร้างมาตรฐานระดับโลกเพื่อก้าวสู่เศรษฐกิจแห่งอนาคตอย่างแท้จริงนะคะเอาเป็นว่าท่านใดสนใจรอได้เลยปลายปีนี้นะคะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแน่นอนนะคะเอาละค่ะท่านค่ะChrono Lifeพันธมิตรและ Nanotech นะคะสวทชค่ะมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีเชิงลึกหรือ Deep Tech นะคะเพื่อสร้างคุณค่าให้กับสังคมไทยต่อยอดนวัตกรรมค่ะด้าน longevity ให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะคะซึ่งวันนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือครั้งใหม่ค่ะที่จะนำพานวัตกรรมของคนไทยไปสู่ระดับสากลนะคะแล้วก็ที่สำคัญหวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจนะคะให้กับทุกภาคส่วนได้เห็นถึงพลังของวิทยาศาสตร์นะคะที่จะสามารถเปลี่ยนอนาคตได้จริงๆนะคะในนามของบริษัท Chrono Life จำกัด Deep Tech Startup ภายใต้ศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งช
าตินาโนเทคสวทชค่ะและบริษัทเอวายาจำกัดบริษัทวิสเบโอจำกัดต้องขอบคุณผู้มีเกียรติพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะคะรวมถึงพันธมิตรทุกภาคส่วนเลยค่ะที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของก้าวสำคัญในวันนี้นะคะช่วงนี้นะคะเราก็มาถึงช่วงท้ายนะคะสำหรับการแถลงข่าวแล้วก็การลงนาม MOU กันไปเรียบร้อยแล้วค่ะยังย้ำอยู่ท่านใดสนใจแวะไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะช่วงนี้หมดหน้าที่ของ First แล้วต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ